Wait. Chungchin mang bawi run kan cuan law kan phun tling in lungfak in cung fino bawrhawi sin ah na dawtmi phun hna kan hramnak khuasa ruangmang ko cang. Zu le va bang leng dawh val ṭha tampi ar bang an vai. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfah mitthli rial bang zul. Tluang kut chin va dawt na lungput maw zadong khawh lo cang si bang hi khuachuah hau na mel hmuh kut tlang an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tel a ra thla in run i khirh tawn law. Chinram le miphun dawt ruangah kan unau hna siangthawn he tlangtlai kei ṭial bang nan hram. Ramrian ahcun sirsen vantlang i um lo e nan ti. Fingrei cah lai ngak in sia ruah tuar bang ramṭek nan tuar. Capar thirhri ngeihnak thawng hal lungfah mitthli rial bang zul. Tluang kut chin va dawt na lungput maw zadong khawh lo cang si bang hi khuachuah hau na mel hmuh kut tlang an ka biak le ton can ah nan kom hawi sin tel a rau thla in run i khirh tawn law. Semnak runuk le maw kan nu zingnu thawngin kan ṭahnak mitthli hul nih um te lai. Kan nun pam har le kan thi cen luan tiang kan hramnak i kan ram luatnak le meiceu ah cang seh ti kan ruahchan. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin chun hi January thla ni 30 kum thong hnih kum 20 kum thum si i tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. Hi tuzan Vaurawng program hi Kanpalet CDF Battalion 4 an dirkamhnak thazaang van peknak van zuan hnawhnak an herhnak a um i cucu kan van au hnawh chan cem a si lai. Le khakha hika ah Pu Htet Ni zong nih camp lei man kan telpi i bia kha kan chim pah kan rel pah khan bia kan ngaihmi kha ngai sawhsawh loin hika herhnak bik ah dothlennak a tuah cuahmah liomi kan si. Cop le cil ah thi le nunnak ri in a tuah cawlcang cuahmah a haumi a si i camp dirhmun hna hi atu ah hin zu te le va te bang atu ah hin lenghong chuah thulh khur chung luh thulh zan zongah khur chung riah thulh lenghong chuah thulh ti bantuk i khuasak a haumi khan si. Kan pasal ṭha hna zeitluk hmanh an ral ṭha sehlaw ralṭhatnak sawsawh khan um khawh si ti lo i tu cu a herh ning paoh khan ṭhutto le i ralrin a herh caah khan cu bantuk dirhmun cun hika ah Vaurawng tlang ah an hong ṭhut an hong dirmi an hong langhmi a si caah hin mipi nih hin zoh nuam theih nuam ngaih nuam sawsawh bantukin zoh loin zoh taktak hna usih. An bia zong hi ngai ngaihpiak ve taktak hna usih law a herh an timi hi an chim duhmi hi zong khi theihpiak khawh taktak i zuam hna usih law zoh sawhsawh hna hlah usih. Hika Vaurawng team cu a bik in a herh tukmi thil kha aupi pengmi kan si caah khan kanmah zong zan chiar te si khawh chung in ka hin au khawh ve le hnek khawh kan i zuam ve. A rak kan zohtu nih khan minung tampi nih share zong khan nan kan tuah piak cang. Share na kan tuah piak mi hi ziankuan pakhat tluk khan cun man a nei peng. Cucaah cun ziankuan pakhat tluk tal khan cun a kan zohmi paohpaoh nih khan pakhat cio cu kan share piak ta u law rak ka thei cio hna seh law cu khawh cun hika kanmah cu thazaang i pek cio kan hau. Vaurawng hi mipi thazaang a langhter cemtu kan dothlennak a bik kan Chin ram khua ah cun mipi thazaang a langhter cemtu a si caah khan Vaurawng view tlawm si si le aw mipi nih hin an kan ṭanpi ti lo hi teh tin kan ralkap hna hi an tha chia. Vaurawng view tam deuh si si le mipi nih an kan ṭanpi tiin an tha rak tho ve. Cucaah cun hi biasawng va tlorh mah um um sawsawh loin hika Vaurawng view zong hi rak ṭang hna usih. Kha ral ti phunkhat kan thazaang rak chuah ve le rak ṭan ṭialmal ve tluk khin sullam a neimi khi a si. Cucun kanmah Vaurawng team zong hika ah kan nungak pawl nih zan chiar te hla atu ah zingka ar khuang i hlasak khi a fawi bak lo. Ar lawng pei zingka khuang ko cu minung cu zingka an khuan bal ṭung lo timi khi atu ah cun dothlennak a tuah cuahmah liomi kan si ah khan kan si caah khan cu phung kha phung ti kha um lo. A herh ning paoh in cawl cio si, au cio si, rian ṭuan cio si. Cucaah cun zingka ar khuang i hla an sak lengmang mi hna hi an tha thazaang pek ve an hau. Star nan kan pek tikah hin a bik in kan vaurawng nungak pawl hi an tha a rak nuam ve. Cun star kha thahnem nawn te kan pek khawh kan zuam peng ko u. Kan thazaang ngaingai a si ti zong kha van chim ka van duh i cucun a bik in hi kan ralkap hna CDF uniform he cucun CNA uniform he an hong ṭhut bak ah hin cun zoh sawh khawh ding cu an si bak lo. Cucaah cun patling pasal nih cun zoh sawh khawh ding an si lo. Cucaah cun zoh sawhsawh hna hlah usih law a si khawh chung cun zeitel zeitel kutput he futmi tete hi rak nei kho cio hna usih law timi lungput he zoh rak rak zoh an bia zong rak ngaihpiak hna usih. An chim hnawhchan hi theihpiak khawh rak zuam hna usih ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka van duh i Pu Mawi ka van sawm lai mah nih caan kha man kan hruai cang lai. Pu Mawi namah kut caan ka van chanh. Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah caan ṭha, caan sunglawi Pathian nih a kan pek ṭhan caah hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Tuzaan ah a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah kan i lawm. Vaurawng hmunhma in kan miphun dothlennak caah thazaang kan mipi thazaang aa fun i thazaang tampi nan rak chuahnak thawngin kan dothlennak hmailei ah a kal thluahmah timi kan hmuh khawh caah tampi thazaang kan ngah chin. Nan cungah kan i lawm taktak. Tuzan ah hin hi ka hmunhma a rak ṭhumi hna hi Camp Victoria lei in CNF CNA spokesperson a simi Pu Salai Ṭhet Ni ka hin kan sinah a rak ṭhu. Cun tuzan ah hi ka rak ṭhumi hi Kanpalet CDF Battalion 4 an si. Kanpalet CDF Battalion 4 an si i tuzan ah Pu Ṭhet Ni nih a rak ṭhutpi hna. Mi tampi nih zeiruang dah Kanpalet Battalion 4 an ṭhut zan ah Pu Ṭhet Ni a rak ṭhut timi kha a fiang lo zong nan um kho i tuzan ah kha zong kha fiannak kan hon tuah lai i atu lio ah Battalion 4 hmunhma lio ah CNA he Kanpalet CDF he a liamcia zarhkhat hrawng chung vialte i kahnak le dohnak le raltuknak vialte thawngpang kha a rak theitu mipi tampi nan um lai. Hmunkhat te ah CNF CNA he rian a ṭuanṭi i ral a do i zingzan khika hmunhma hrawnghrang ah khin ei le din hrawm in khua a sami an si. Cucaah cun tuzan ah CDF Kanpalet Battalion 4 dirhkamhnak caah kan rak au tikah hin a biapi taktak anmah hi kan dirpi hna hrimhrim an hau. A herh taktakmi si ti ruangah khan hika Camp Victoria lei i rikhuatnak he aa tel. Vaurawng nih lungtho tein CDF Kanpalet Battalion 4 hi tuzan ah hika hmunhma mipi nan sinah kan rak chuahpi hna i bawmh an herh ko dakaw, ṭanpi an herh ko dakaw, hi hna ṭanpi hi a biapi tuk dakaw timi kha CNF lei in siseh, kanmah Vaurawng lei in siseh, biatak tein thazaang kan rak peknak a si ti kha hawi hlan te ah ka van chim ta i tuzing cu tuzan cu kan khuallian hna donnak ca le mipi hna lunglawm tein kan in don hna tinak caah Betty nih hla a kan sak piak lai i anih hi caan sau nawn te kan sinah a van i tel kho lo i kan ngai, amah caan siseh law. Hello, Pu Mawi, ka lawm. Ngai tuk hna. Tu zingka hi ṭhut lai ka ngaih tuk. Timi kha van chim ta ka duh, da ang fial timi a ka rak sa lai. Sermi thil hna hi zeihen an si? Zungzal hnangamnak pe khotu an si maw? Nitin kan nunnak ah hin duhdingnak lawng maw kan kawl? Bawipa ca rian sung bik ṭuanvo kan ngei ve. Zeidah kan rian zumtu nang le kei mi vialte kha man conak kha kai thang ding kan si hrim ko. Caan ṭha a hmun lio ah kan cang u si law kan sining an i lak i Bawipa nih an pekmi fimthiamnak le rumnak na thil ti khawhnak hna a sunparnak si na ngam teinak le lawmhnak laksawng a comi nih cu a sunparter kan rian ngan bik a si. Zeidah kan fial zumtu nang le kei mi vialte kha man conak ah daithlang ding kan si hrim lo. Caan ṭha a um lio ah hi ṭuan cang u si law kan sining an dihlak in. ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm, Bebet. Khoika khoika thlan na va phak na khual tlawnnak na rau ngai. Oh, ve lo. Um, kan khua khan ka ka ke le macun kan khua khun sai ha sai han ai zo sa ko. Mm. Nan khua nan khua na ke na kir lei kha te ka kir ti ka tlung ti ma si lai ka kir ti le si lai. Ka kial. Ka kir. Kan i lawm, kan in ngai. Eh. Ngai tuk ve hna. Siseh, atu cu bia kan van ngai hmasa lai i tuzaan ah hika Camp Victoria lei in Pu Ṭhet Ni kan van sawm hmasa lai i amah nih tuzaan ah hika hmunhma ah CDF Kanpetlet Battalion 4 he pehtlai in chim a herhmi thawng a kan thanh hmasa lai. Cu hnu ah cun a dang tete i biahal awk le biangeih awk tete kha cu a hnu deuh ah caan kan van i pe ṭhan te lai i atu cu Pu Ṭhet Ni kan van sawm lai. Upatnak kan in pek Pu Ṭhet nangmah caan. Tampi ka lawm. Cu bantukin Kanpalet CDF Battalion 4 uh, Kishin Tajing kan ti lai cu. Hi pawl caah uh, nan thinlung, nan taksa, nan thlarau dihlak vialte nan i pek in tuzan anmah supporting caah tiin Vaurawng nih hi bantukin hmaan nan lak hoi i tampi ka lawm. Tuzan ah tuanvo hi kan a ngeitu tuanvo ngeitu siseh, hla kan sak piaktu zong siseh, tampi ka lawm. Tu Battalion 4 in a rami hi an ni hi Battalion 4 nemi in ukchuyi hu kotang kha a ra i a dang tazing hu kha cu lamlai in khin ral ruangah khan a kir ṭhan. Le anmah hi line a ṭhatnak ah ni khat lam kal in a riak in a rami khan a si. Anmah umnak hi kan khem ah hin lam a har tuk caah ni riat in khan a phan tawnmi an si. Hi hna hi CNF CNA aa thawkka in hi thlanglei Laitlang kan ti lai maw CNA ah a tam bik pawl cu an si i hi Kachin Bolong tingtan zong a kai ciami atu ah kan sakhan hmu kan tlai pekmi zong hi hi peng chung i a chuakmi pawl an si. Kan ralkap ayasi ralkap yeme yebo a tam biknak a tam bik pawl thlanglei Laitlang chungah cun an si ve ti kha chim khawh a si. Cun annih hi kanmah CNA in thlanglei Laitlang ah tamaha ti i kan umnak hmunhma in an umnak hmun cu si. Kan naule pawl he naihniam tein rian a ṭuanṭimi an si i anmah le kanmah hi nikum hna kha an ra le nutan pacan ah kan i tlaih lai ti anmah dan tein khan kha bantuk pehtlaihnak a rak kan tuahmi pawl cu an si. Zeipoah ah ram ral vung thawh hnu ah hi ram ah hin atu an umnak hmun ah hin Laitlang i Chinpi ne wanci Lunghmu ye wanci kan timi Dr. Ba Maung chuahnak khua si le Anih hi Ciangkhan ye party wanci si le hi an umnak hmun ah hin Cingdui ral Cingdui sakhan timi ralkap umnak si. Pyusawthi zong kha a tam cem si. February January ni 18 zong kha sising ye kha an ti kho tuk cun an va ṭhuat ve. A pahnihnak ah atu in vanlawng in bom an kan thlak tawnnak an tuahnak hmun kapasa hi pawl he zong hi meng 30 a hlannak ah a um in si le ral lei siseh a ka kip ah hin anmah caah hin an security hi a him lo ngai. A him lo hmanh ah nau le khika khin a ummi pawl a kan zohkhenhtu atu i kan umnak hmun te ah zingzan he rian a ṭuanṭimi ti le nga bantukin a ummi kan si i cu nihin ah annih nih raldoh hi Tukum hi cu ral lei hi thang kan pek lo ahcun a ngah ti lo. A chan cu Pyusawṭhi hna an tamnak an si tikah a bik in Min Aung Hlaing nih tukum hi a si khawh chung i election hna ka tuah lai a ti tikah hi zong hi kanmah he khin election hi cu kannih cu tuah khawh kan tuah lai. Ti tikah hi chung i CDF pawl thazaang cawlcannak hi a vung her taktak mi si. Ral lei kong hi. A dang an ram chung harsatnak, an ram chung a vaivuanmi, Mizoram te hna phan kho lomi ralzam hna khi pengtlang chungah 500 hna khi an kilkawi rih hna tikah an har ngai ko. Cu fiang tein kan theihmi si. Hika lei tu hi cu Mizoram te hna khi aa nai tikah kan i relrem deuh kan ti lai. Ni lei cu zamnak zong um lo i khuakhat khuakhat an i buk an tlik an zam. Cu hna zo chih ah hei ti pawl khi a vung si tikah an har tikah a zei po sia kan nu kan pa le simi CNF CNA nih hihi na kan ṭanpi lo awk cu ṭha lo a kan ti tikah kan nih a zei po sia kan nih cu vaurawng pe kan i ngei cu. Cucaah vaurawng in tuanvo ngeitu pawl he pehnak kha tuah i ṭha tein hika hin aupi tuah usih law ti kha rian ngeitu kha kan in chim hna le atu bantuk in annih pawl caah hin tiin khan kan hung aunak cu si, kan hung ṭhutnak cu si. Hi an tuah chungah hin anmah lei CNF in upa, anmah pengtlang in upa pawl CC Bahu committee wing pawl zong an rak ṭhupi peng ve te lai. Ziahtiah annih hi cu kan fale bantuk kan zomi si tikah hramthawk tein khan CNA he hin CNA chung zong tampi a biktu biktu an si. A zei pu si ah a kan zohkhentu hi ram chungah an si ve tikah cuticun kan hung tanak si. Cucaah kannih vaurawng i atu i ramdop i a thawhtu mi vialte thla a camtu mi vialte thla a kan campiaktu kan mipi chawleva a rak thawhtu mi vialte hi peng le tlang timi lungput ngei loin Chin timi lungput ngei in aho aho keimah lei nangmah lei ti lo in hi bantuk nan rak thawh tikah tampi kan i lawm. Nihin caan ah peng le tlang lungput hlonh rih ding i kumthar biacah CNF kan chairman Pu Zing Cung nih a kumthar biacah kha nan theih dih ko i tukum cu ral lei in kan thawn kum siseh kan thawng kum siseh ti kha si tikah CNA zong thawng lai. CNA thawng rawlrawl in kanmah he hmunkhat tein rian kan ṭuanṭi lai tiin kan i timhmi nainganyi yungci che aa lawhmi pawl he hin hmunkhat tein rian ral kan dohṭi lai kan ti caah atu hi kan kan nau le an an umnak hmunhma a ummi atu i Tajing lei pawl hi an harsanak zong an vun chim te lai i cu ahcun a lungtho tein le nan rak ṭanpi ding ah hin ka duh ngaingai. Tu ral kong hi tlawmpal ka vun chim lai. Min Aung Hlaing ral hi zoh usih law kan ruat ning bantuk khan a kal ko. A donghnak cu tukum hi cu vanlawng le hi a kan hman piak te lai. Kan ti ning in nikum han a diri lo December i khan aa thawk cang. January ni khat i khan a kan kah cang. Cucu si. Le kha bantuk vanlawng a hman tikah kanmah CNFCAA nih kan khempi a vung kah tikah CDF vialte hi nan khem chungah vanlawng vennak caah thawng kan ṭhanh colh dih. Ka tin khan an i ti cuahmah. Tlawmpal um ahcun atu zong aa thawk cang i CDF pawl hi vanlawng he a kah chih rih te hna lai. Khatin a ti dih hnu lawng ah hi cawlcanghnak hi a dai deuh ti tikah ရွေးကောက်ပွဲ timi election kha lupi aa timhmi cu si le. Cu election hrimhrim kha tuahter lo kha a hau. Annih nih နိုင်ငံရေးထွက်ပေါက် an i kawlnak mipi caah setana ngei taktak in zawnruatnak ngei loin amah himnak caah international nih acozah si ko mipi nih thimmi acozah si ko timi khi a duh caah a tuahmi hi si. Cucaah hihi cu zei ko si ah kan doh hau. Cu kan doh khawhnak ding ah ral cu kan tei hau, kan kah hau. Nainganzi suini puai te hna vei te hna tuah ding le ruat ding khi si lo. Ral kan tei lawng ah hi hna hi kan khamh khawh lai. Cu kan khamh khawhnak caah hriamnam kuan thazaang kan her taktak mi si. Tukum cu an nih Meng Aung Hlaing nih tukum hi cu keimah caah cu Chinland na kum si ti bantuk in kanmah zong nih tukum hi cu ah tukum hi a kan Chinland dik kum si kan i ti ve. Cucu zeidah a si? Ral lei hi cak deuh in khan kal rih ding kan ti i kannih CNA hna cu tukum chungah hin thazaang thawnter i kan Chinram vialte hi kal khawh dih ding cu kan i timhmi si. Vanlawng hi a ra tikah kan mipi a lungtho chin an lungtho chinchin. Kanmah zong idea thar kan i chap. Kan lung a tho chinchin. Kan thinlung a zor hrimhrim lo. Hihi cheukhat nih kan khemh mi hna vanlawng a ra tikah an tlik an zam dih rua a kan ti lio. Kan zam hrim lo. Hor tu kha thuk deuh in kan i cawh. Hi tin an ti tikah kan chairman nih kan ralkap vialte katalei ral a ho hmanh nih nan pek kho lo order kha sok kan i veng cawh. Ka ti duhnak cu tutan ral hi kanmah the last tei hrimhrim ding kan i timhmi si. Cu kan i rualrual in kanmah he aa naihniammi kan policy aa khatmi UCDF pawl hi ṭang ti ve i cutin kal cu kan hau kan ti caah atu ah hi kan nih kan lungtho kan lungthutmi si i Chin timi lungput he an nih hi ka in Tajing Le pawl an harsanak a bik i a kan hal lai ding hi a dang si lo ei le din zong si ral teinak caah ral lei aa pehtlaimi zen le kuan maw meithal maw mai maw ti bantuk caah tiin atu hi a kanmah sinah bochan taktak in hi kan vaurawng ah hin an vung tluk ni si le cucaah zei paoh siseh nan ngeinak chaw le va kha lunglawm tein khan rak ṭanpi rih ko law timi hi chim kan duh hna. Tampi ka lawm. Kan i lawm tuk, Pathet. Rak kan zohtu mipi vialte kan i fiang cikcek lai. Pu Ṭhet Ni nih a kan chimhmi kan i fiang i atu ah CDF Kanpalet Battalion 4 umnak hmunhma hrawng zeitluk in dah a biapit kha kan theih. Cun tuzan ah biatak tein a biapi khutnak cu tutan ah election an tuah khawh lonak hnga ding caah biatak tein mah le hmunhma le zawn ka cio in cawlcanghnak a herh. Cu cawlcanghnak caah cun zen le kuan tampi kan i zalh kha a hau. Cucu a biapi khun in tuzan ah a hon langmi kha a si. Mipi vialte zong nan thazaang nan kut rak samh ṭhan ko ti kha ka van in nawl ṭhan duh hna. Asicun hika in Salai Tipho CDF Kanpalet Battalion 4 i auhkaṭha chairman a si i amah biachimnak caan kan van peh ṭhan colh lai i amah dih khawh in update kan tuah tikah Pu Salai Ṭhet nih biahalnak le biaruahnak te caan kan hon peh ṭhan te lai. Salai Tipho nangmah caan e. ဟိုဘိုးဘိုးကျွန်တော်ပြောရမှာလား အေးဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ဆရာ sorry ဟုတ်ဟုတ်လေနာအကုန်လုံးလည်းနားမလဲဘူးဆိုတော့လေ ဩ sorry sorry ဟိုအဲရပါတယ်ဟိုကျွန်တော်ဟိုနည်းနည်းတော့ဟိုနားလဲပေးကြပါဟိုဒီလိုမျိုး meeting နဲ့အလှူခံတဲ့ပိုင်းကြတော့တိတ်ပြီးမှ တစ်ခါမှလည်းမလုပ်ဖို့ဆိုတော့လိုအပ်ချက်ကလေးတွေလည်းရှိရင်ရှိမှာပေါ့နော်ကိုဘွားကြီးကျွန်တော်တို့ကအဲ complete အဲ CTF complete ရဲ့ complete မှာတရင်က9ရင်ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ကတော့တရင်၄ပေါ့ဟိုတရင်၄ကေရှင်တရင်လို့ဟိုခေါ်တာပေါ့နာမည်ကတော့ကျွန်တော်တို့ CTF complete ကတော့ခင်ဗျားတို့တရင်ရဲ့နာမည်တွေဟိုနာမည်ဒီနာမည်တွေမပြောကြနဲ့ဟိုအနံပါတ်စနဲ့ပဲအပြောမယ်ဆိုပြီးမှခဏခဏလဲပြောကြတယ်လေအဲတရင်လေးရရှင်တရင်လို့ခေါ်တယ်အဲကျွန်တော်တို့အခုထိ CTF complete လက်အောက်ကတရင်နေအကုန်လုံးဆိုရင်ကိုထူကိုထားပေါ့ကိုတရင်နဲ့ကိုရန်ပုံငွေရှာတယ်ခဲရန်လက်နဲ့ခဲရန်ကအစပေါ့အဲကျွန်တော်တို့ကကိုတရင်နဲ့ကိုပဲရှာကြတယ်အဲဒီလိုပဲ CTF complete ရဲ့ဌာနချုပ်ကလည်းကိုတရင်နဲ့ကိုပဲရှာရအောင်ဆိုမှအစဖွဲ့စည်းခါစအစကလေးကဒီလိုပုံစံနဲ့ပဲတွားရအောင်ဆိုမှပြောကြတော့ကိုတရင်နဲ့ကိုပဲရှာကြတာဆိုတော့အတိကကျွန်တော်တို့ကအစပိုင်းမှာကတော့နည်းနည်းပါးပါးအာရတာရတဲ့နေရာလေးတွေလည်းရှိတော့ရှိတာပေါ့အာဒါပေမဲ့ကိုတရင်တီတီလေးတစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ရှာတော့တော်တော်လေးခက်ခဲတဲ့အပိုင်းကလေးတွေလည်းရှိတယ်အာနောက်ပိုင်းကျတော့ကျွန်တော်တို့ကအာဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ CNA ကျွန်တော်တို့ရဲ့အမျိုးသားတပ်မတော် CNA နဲ့ပဲချိတ်ဆက်ဆောင်ရွက်မှုအာလုပ်ရအောင်ဒါဆိုပြီးမှအာကျွန်တော်တို့က CNA နဲ့ပဲအတိကဟိုဒီနေ့ခဲယမ်းပြီးကြောက်ကအစပေါ့ဒါပန္ဒာကြီးကအစခဏခဏအာတောင်းတယ်ချိတ်ဆက်ဆောင်ရွက်မှုတွေလုပ်တယ်သူတို့ကလည်းအာပေးရှာပါတယ်နောက်ပိုင်းအဲသူတို့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့2022 RCSC ဝေတုန်းကကျတော့ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဌာနချုပ်အထိတော်ပြီးမှအလှူခံတယ်အကူအညီတော်တောင်းတယ်အာဒီတစ်ခေါက်ကတော့ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အာကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုဝါရောင်းနဲ့ပဲချိတ်ဆက်ပေးမယ်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အာမပေးဘူးဝါရောင်းနဲ့ပဲချိတ်ဆက်ပေးမယ်အဲဆိုပြီးမှသူတို့ပြောတော့အဲဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်အဆင်ပြေတာပေါ့အာကျွန်တော်တို့ပို့ပြီးမှอืมဝန်တာတယ်လို့ပြောရမှာပေါ့နော်အမရာတန်ပြောရရင်တော့နည်းနည်းအာကျွန်တော်တို့မျှော်မှန်းတာထက် လဲရနိုင်တယ်ဆိုပြီးမှကျွန်တော်တို့လည်းတော်တော်လေးဝမ်းသာပါတယ်ဝါရောင်တီးအဖွဲ့လည်းအကုန်လုံးဘယ်လိုပဲပြောပြောကျေးဇူးတင်တယ်အာကျွန်တော်တို့ကဟိုအခုအချိန်ကတော့ကမ်ဘလက်တစ်မြို့နယ်လုံးအနေနဲ့ခြုံငုံပြောရရင်ကမ်ဘလက်မြို့ပေါ်မှာစစ်ကောင်စီကတော့အထိုင်စခန်းရှိတယ်အဲကျွန်တော်တို့နဲ့အနည်းဆုံးအဲကျွန်တော်တို့ရဲ့တရေးပေးနာကလေးမှာကျင်သွေးမြို့ရှိတယ်အခုလက်တလောအချိန်ဒီမှာကကမ်ဘလက်မြို့ပေါ်မှာရှိတဲ့စကားစတွေကလည်းစီးရရမြို့ပြင်ဒီထွက်လာတယ်အနီးနားတွေလည်းဟိုနာတီနာနည်းနည်းပါးပါးလှုပ်ရှားမှုလေးတွေရှိလာတာပေါ့ကျွန်တော်တို့လည်းအနည်းဆုံးကျင်သွေးကတော့ဟိုကျင်သွေးတစ်မြို့လုံးမှာကျွန်တော်တို့စကုတ်နဲ့အမြဲတမ်းနီးနီးလေးဆိုတော့သူတို့ပြူစောထီးတွေဆိုပြီးမှဖွဲ့စည်းတယ်တလအကျော်ကျော်တလအခွဲလောက်သူတို့ကတင်တန်းပေးတယ်အယောက်100အာကျင်သွေးမြို့ထဲကလူနေမြေခံတွေစုပြီးမှသူတို့ကတလအကျော်ကျော်တင်တန်းပေးတယ်အဲသူတို့ကိုလက်နဲ့တပ်ဆင်ပေးတယ်လို့တော့ယူဆရတယ်အာလက်နဲ့ဒီလက် high skill နဲ့တစ်ခေါက်လာတော့အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာသူတို့တင်တန်းပြီးသွားတော့အနီးအနားရွာကလေးတွေလည်းအစီရရဟိုစစ်ကြောင်းထိုးတာကြီးမဟုတ်ရင်လည်းနည်းနည်းပါးပါးထုတ်ချမှုလေးတွေတော်တော်လေးစိတ်လာတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုပြီးခဲ့တဲ့လကတော့သူတို့အဲ့လိုမျိုးထုတ်ချမှုလေးတွေစိတ်လာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲဘော်တွေကလည်းဆက်ရှိရက်နေ့တော့ငါပေါ့နည်းနည်းဟိုပြစ်ခတ်မှုကလေးတွေလည်းဖြစ်ကြသေးတယ်အဲ့ဒါနဲ့ကျွန်တော်တို့ဖက်ကတော်တော်လေးပြင်ဆင်စရာလေးတွေကတအားလိုအပ်ချက်တွေလည်းများလာတယ်ကျွန်တော်တို့စီမလည်းရဲဘော်တွေကတော့ဟိုလူပဲရှိတယ်ကျွန်တော်တို့စီမလက်နဲ့ကလက်နဲ့အဲအားကတော်တော်လေးနဲတယ် အဲ့ခါကျတော့ရှိတဲ့ရဲဘော်တွေကလည်းကျွန်တော်တို့ကအပြည့်အစုံလက်နဲ့လည်းမတတ်ဆင်နိုင်သေးတဲ့အခါကျတော့ဟိုရှိကင်းမှာထဲထဲတိုက်ရင်မှာထဲထဲပဲထားဖို့ဆိုရင်လည်းသူတို့မှာကင်စဲလက်နဲ့လည်းမရှိတော့လူတွေရဲဘော်ကလေးတွေအတုပ်လိုက်ခွဲပြီးမှကျွန်တော်တို့ကရှိကဲမှာလည်းထားရတာပေါ့နော်အခုတော့ပို့ပို့ပြီးမှစီအရာကျန်တွေကလည်းလှုပ်ရှားလာပြီးကျွန်တော်တို့ဟိုလောင်းရှိကပါစဖိတ်ကလည်းအခုတလောကတော့တော်တော်လေးအာလှုပ်ရှားလာတဲ့အပိုင်းတွေရှိလာတော့အာကျွန်တော်တို့ကအတွက်အရေးတကြီးအခုချိန်ကတော့တော်တော်လေးလက်နဲ့ခဲရန်ကအာလိုအပ်လာတယ်ကြိုတင်ပြင်ဆင်ဖို့အာတော်တော်လေးကျွန်တော်တို့ဖက်ကအာလိုအပ်လာတဲ့အခြေအနေရှိတာပေါ့နော်အခုအဲ့ဒီအကြောင်းကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုအာအခုအစည်းအဝေး meeting မှာထိုင်တဲ့အာအဖွဲ့တွေရောအပြင်ကတွေလည်းကြည့်တဲ့အဖွဲ့တွေရောအာကျွန်တော်တို့တရင်ကိုအာတတ်နိုင်တဲ့အားနဲ့အာဖျားပြီးတဲ့ခွန်အားတဲ့ဖျားပြီးတဲ့ငွေကြေးတဲ့အာကျွန်တော်တို့ကိုလည်းအာတလည်းအကူညီပေးကြဖို့ပေါ့နော်ကျွန်တော်အာအနုညမေတ္တာရက်ခံတယ်လို့အထူးခံတယ်လို့ပဲပြောပြောမေတ္တာရက်ခံတယ်လို့ပဲပြောပြောအာကျွန်တော်အာတောင်းပန်ချင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်ဒီနေ့အဲကျွန်တော်တို့ကတော့အတိကအခုထိ CNA နဲ့ပဲအာအချိတ်ဆက်စောစောနာကျွန်တော်ပြောသလိုအများအဖြစ်အာအကူအညီယူရတယ်ဆိုတော့အာဒီလိုအခုအာမီတင်မှာပဲအာကျွန်တော်တို့တိုက်ရင်အတွက်တော်တော်လေးအထောက်အကူဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်လည်းယုံကြည်တယ်အာအခုဟိုအခုအနေနဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟိုနေမီနဲ့ထိစပ်နေတဲ့အဲကျွန်တော်တို့တိုက်ရင်နဲ့ချိတ်ဆက်နေတဲ့ဟိုဖက်ပေါ့ဒီဖက်မှာကျတော့ကျန်တွေးဟိုဖက်မှာကျတော့အာပလဲဝဖက်က CTF အာဒါရဲ့လှုပ်ရှားတဲ့ဖက်ကပေါ့နော်အဲ့ဒီလေးမျိုးအာချောင်းဖက်ကဆိုတော့လေအာတစ်ဖက်တလမ်းကတော့ဟိုတော်တော်လေးအဲ့ဒီဖက်ကလည်းကျွန်တော်တို့အတွက်တော်တော်လေးခက်ခဲနေတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဖက်ကလည်းနဲ့ခဲရန်ကလေးတွေပြင်ဆင်ဖို့တအားအာအရေးကြီးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အာကူညီပေးကြပါလို့အာကျွန်တော်မေတ္တာရပ်ခံချင်ပါတယ်လို့အာကျေးဇူးကျေးဇူးတင်တယ်ကိုရဒီလောက်ပါပဲနော်အာဒါကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ဟုတ်ကဲ့ကိုကြီးကျေးဇူးများတင်ပါတယ်အဆရာကျွန်အာက tampi chim zong hi a hau tuk in kan ruat lem lo zeicahtiah nihin ni ah kan tonmi kan dirhmun hi aho paoh chim thlu lem lo zongah kan i hngal dih ko. Cucaah cun atu zong hi hika kan unau kan palet lei i kan ralkap hna hi biatak tein bawmchan an hauh lio te a si ve caah hika hin emergency deuh in kan van tenhnak a si ti kha kan van chim lengmang ko i kan mipi hna zong nih nizan ti ni kan nih vaurawng hi din lo bakin phaisa thawh a si i kan mipi zong nan ba kan hngalh phaisa tu lelek kan in thawhter hna kan in hnek hna kan in sik hna kan in hauh hna phunphun in hiti kan cawl kan cangh tikah hin i ruat thiam hna usih law zeicah tiah cun kan ram le kan miphun nih nihin ni ah kanmah duh cio nanmah duh cio si loin a kan herh ruang tu ah khan tu bantuk i ka kan i hneknak hi a si ko ti hi chim hau loin kan lung a piang dih cangmi si. Cucaah cun tuzan ah hika hin kan unau kan plet kan ralkap hna caah hin kan mipi hna zohchia loin annih hi voidang zongah tampi kan aupi mi hna zong si lo bawmhchanhnak zong lamdang a har ngaingai mi si caah hika nan theih bantukin ṭha tein kan miphun caah Chin ram dothlennak ah za za ai thawhmi an si i an harsat lio ti a si. Bawm ko hna usih, i hne ko hna usih law tuzan ah hika hin kanmah vaurawng ah siseh anmah rak ṭhumi zong hi an mithmai chiatnak hnga lo an lung a zornak hnga lo thazaang tampi van pe ko hna usih ti kha sawm ka van in duh hna. Le siseh law Pu Thawng maw Dr. Bawi a um dek maw tlawmpal si ka phaisa thomi update tuah ding tete ka pakhat pahnih kan neih si ahcun van tuah ta u law cu khawh cun Hika hin kan thazaang zong hi a der kho men ko sihmanhsehlaw thachia lo tein kan mipi hna nih ṭan van la rih ko hna usih a caan tangmi te hin ti kha ka van in nawl pah hna i cucun Dr. Bawi ka van sawm lai nangmah nih aw. Kan ral Lian Thang nih dollar 100 kan ple CDF ca ti dollar 100 a van thawh cucun Hadu in dollar 50 hi a van thawh peng mi si hna kut bengnak he lawmnak langhter hna usih. Cu kan i lawm tuk. Mipi atu kan ba ngai ngai cang ti kan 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 thei ko asinain anmah zong kan ralkap hna zong hi atu an dirhmun an sining hi kan ṭih kan i ralring seh ti ah khan cun vai mak diam i hei kal diam ding si cang ko bawmh zong bawmh zong a hau ti lo ding bawmh awk zong um ti lo ding mi ṭanpi awk zong nei ti lo ding mi dirhmun khi phak kho kan si. Anmah nih an i hnek ṭualmal ruangah a sung an khan duh lo ruangah tihin sal ral lakah tihin an ummi khi a si ral kan dohpiak mi si i cucaah mipi nih hin thazaang kan pek hna hi a biapi tuk. A bik in ramleng a ummi dollar in rian a ṭuanmi hi cu kan i hnek ning kan i hnek cio cio ko kan i hnek ning zang a dam ko. Annih cu zeihmanh hi pin ah hin hmuhtonmi an nei ti lo hi an life bak si ko. An life bak a si i hi an vanchia si si le hi an nunnak zong a liam colh ding. Cucun an nun menmen mi caah hin annih cu hitihin an i pek khi si. Zeihmanh lawipi mi inn ah i lawipi mi ka fanu ka fapa caah ka hawi caah ka chungkhar caah ka nu ka pa caah timi tlunpi mi pakhat hmanh an nei lo. Thla dih zeihmanh a tang lo annih cu zeidah kan ei lai maw kan ding lai maw timi kha kha dirhmun ah khan an dir in ral he kan dohpiak mi a si ko i cucaah cun ramleng ah a ummi dollar in rian a ṭuanmi nih hin cun kan ralkap hna uniform he an ṭhut i bia an chim ahhin cun kan zoh sawh sian hna ding cu a si bak lo. Hi tluk in miphun ram caah an i pekmi atu ah kemh hrawnghrang zong hika putet hrimhrim zong an dirhmun hi ruah ahcun patling pasal hi duhtawk in mah sining cun minai chal kho an si ko nain thawngpang an theih paoh ah khur chungah an lut. A herh le khur chungah an riak. Cucun khi ningci ngai ngai in tu ah hin khua an sa i ka dang ah a himnak ah kan zam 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 kho an si maw si kho tuk e. A himnak ah kal khawh tuk a si ko. Ka dang i ka dang ah khan asinain ral a doh cuahmah mi an si tikah khati men men khan mah himnak ca men ah a kal men ding kha an si lo i lungṭhul lo in sa le ral lakah atu bantukin an i pek cuahmah ko ca hin mipi zong nih hin an bia hi ngai sawhsawh hrimhrim hlah usih, zoh sawhsawh hrimhrim hna hlah usih, thazaang pe ṭualmal ko hna usih, an thazaang ṭum hlah seh, an tha chia hlah seh, an lung zor hlah seh ti i thazaang rak pek, moral support rak pek, material support rak pek khakha mipi kan rian hrimhrim kha si ve. Cuti lawnglawng cun hi kan ral hi doh khawh ding, tei khawh ding a si caah pacan van i cuh ve hna usih law a zohtu zong nih khan share minung tampi nan share kan i lawm. Cucun zaanghlei van cawi khawh zong kha van i zuam ṭualmal rih ko hna usih, van i hne ko hna usih. Pasal patling cu i hneknak hin an nung ti si. Anmah thazaang an huamnak nih hin cun zakhat chungah pahra tluk hrawnghrang lawng hi an kal kho ti si i an i hnekmi tu hi zakhat chungah 90 hi an i hnekmi khin an nung tawn ti si i cucu pasal patling dirhmun khi si an ti tawn. Cucaah cu kanmah zong kan neih mi cio kha van i ruah van i tuak ta hna selaw van i hnek deuh hna usih hi kan ralkap hna nih Kanpetlet CDF Battalion 4 nih tu bantukin uniform he varong tlang in au mi hi an lawng hna maw kirter sual cicet hna lo si ti lungput he rak kan thazaang rak pe rih ko hna usih ti kha ka lung bia te ka van tan ta duh kai lawm. Kan i lawm Dr. Bawi le Pu Van te van i tenh ta law. Hello, siseh, kei cu update tu si lai i keimah ka um lo ruangah khan thawh a rak duh i a hlan i kan rak aumi kong ah khan a van thomi an si. I Jasper Narrington Company i kan Laimi rian a ṭuanmi hna sinin a si i chikkhat te ka van zoh. Ah, sorry, a hnu deuh ah si te so ka van kawl kho deuh bak lo. Sorry si. Ta lo. Si vei ah khan kan hnu lei ah khan vei kan palet caah tiin zan khat te kha kan rak kan van ot ṭhulh hralh la kha khan caan dangdang nih khan an vang kan liam tak i zei dangdang thil ruangah khan kan van ngol chung i kha zan i a van thomi te kha hika zalian 50 chummang min in Salai Van Peng Lian Vanzang zakhat Tawk Hnin Ceu zakhat Phunkung 50 a zate in 300 a si i mah kha kha atu tan ah hin kan van fonh chih ko lai e timi te kha a thar in ka van chim ṭhan ta duh. Keimah zong hi atu a van lut ciahmah le ka van update dih lo. Lo lo. Lo in. Ka hin Sui Thang Lang Li dollar 100 Cun Robert Van Kio Leitak dollar 150 Rung Ceu 150 Rebecca Chin Rebecca Chin 50 cucun Hre Hre Cung Thawng dollar 70 cun um, Ceu Uk Lian Khampat dollar 100 Ceu Hmung dollar 100 van rel chom ta ko la kan la hong lut chom sin ha le Mang Za Lian Mang Zi Lian asi Khuabung asi dollar 100 Stephen H Mang si dollar 50 CDF Kanpetlet ca na man thawh atu kha man lut cuahmah mi an si kut bengnak he lawmhnak langhter hna usih. Se kan i lawm. Ka van man cang Alex. Van pe law law van pe law law. Hello siseh siseh. Company pakhat i rian a ṭuanmi Jasper Narrington Company ah rian a ṭuanmi hna kan Laimi chung in Camp Victoria an himnak ding ca i khur cawhnak ding caah tiah dollar 800 an van pek i a petu hna cu Pu Ṭial Kar Hriphi, Pu Ceu Lian Thang te nupa Aibur, Val Lian Uk Matu, Val Ṭha Cung Thantlang, Val Van Ṭha Ceu Tlangpi, Pi Mang Thuam Ṭial Vanzang, Pi Doi Cuai Lungler, Pi Par Pum Sihmuh, Pi Far Hlei Sung Tluangram, Pi Sui Len Tawi Lungzarh, Pi Julie Lungding, Pi Hniang Din Lungler, Pi Ṭial Hniang Chin Thangzang, Pi Khain Tazin U Matu, Leng Nomi Lungler mah hna hi an si. Petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Hi bantukin company rianṭuanmi hna nih nan tlawmte tete van i funtom cio u law kan dothlennak ah hin hrangtlai taktak khi a si ti kha nanmah company nih hin nan van kan hmuhsak caah nan company rianṭuanmi nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hika hmun in lawmhnak bia kan van chim. Kha mah vial siseh aw Pu Alex kai lawm. Si, kan i lawm, kan i lawm tuk. Si, nan van thawh pah i kan i lawm ngaingai. Sinain kan kut a tawi deuh sual lai ti kha cu kan phang ko zeicahtiah cun annih hi herh ngaingai mi an si. Kanmah nih tuzan thaizan ti bantuk i kan kut a tawi tuk sual kan thawhmi hna a tlawm tuk ngamsam sual a si ahcun lamdang hna kawl a hau ding phun khi si hnga. Cucaah cun kan mipi hna an nih hi nan theih bantukin tampi chim hau ti lo kanmah nakin hika ah Pu Ṭhat te hna zong nih ṭha tein an chim dih cang ko i kha kan thei dih cang ko caah van i hne deuh ko hna usih. Minung pakhat nih 20 50 te kan van i hnekmi nih hin cu hlan vialte kum hnih chung pi ka to ho rian pical taktak kan ṭuan cang hna kha. A tang rihmi hi kan hmaban hi a ngan deuh zong si kho, a lian deuh zong si kho. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua khan ahcun ruah lo piin hi kan ral hi ral hi zeitluk in an ṭhawng i an lian i kan ti zongah Pathian nih a kan umpi ahcun kan i timh ning nak tuan deuh pi zong in ruah lo pi zong in one two three ah tei kho zong kan si. Zeicahtiah teinak timi cu kanmah thazaang lawng ah khan a ummi si lo. Ram pumpi thazaang ah a ummi si caah Pathian nih a khel ka leh seh ti ahcun ruah lo pi khan kan tei khawh colhmi si ko. Timhlamhnak tha taktak si khawh chung in ram pumpi in kan neih cuahmah lio si ko caah khan hohmanh kan lungdong hna hlah usih. Bawmh a herhmi tete hi i zuat hnawh ko hna usih ti kha van peh sauh ta ka duhmi si selaw. Si ahcun Pu Ṭhet kha a kan ṭhutpi khawh chung lio te ah bia hal duhmi nan um ahcun Pu Ṭhet hi bia van hal khawh a si. Van theih deuh nan duhmi hna um ahcun ka hin aho paoh si ah Dr. Bawi, Pu Van, Pu Thawng bia hal ding nan neih cun keimah van ti u law nan min van thlir loin. A dang na man do lo keimah seh van holh chung. Pu Ṭhet na van kan telpi khawh kan lawm. Raya kan unau hna khattelei Kanpetlet lei kong lawng na van chimmi kanmah lei kan cawlcanghnak update zeimaw van pek awk hna na kan ngei el maw? Cun hika kan ralkap le pawl nan cawlcanghnak Hakha Thantlang hrawnghrang cawlcanghnak update tawi tlawmpal hrawng na van kan pek khomi mu hnga maw ti kha bahal pa bantuk in request ka van tuah ta duhmi cu si. Na aw na aw a pit. Hello, kalom. Eh, ah, chim bantukin Thantlang khua chung khi cu ah, kan umnak lengmang cu si lai. A hmai bik Thantlang i nan vei ahcun a ummi nan kong nan theih ahcun a theimi nan um ahcun Thantlang i kanmah atu i biaknak a kan hrawmpiakmi khualai ah a ummi TBC ah khin cu kan um kho cang. Thlanglei kan president nih a sakmi inn zong kan um kho cang. Thantlang khi cheu thum ah hnih khi cu kanmah sinah cun nihin tiang cu um le ral le ralkar ah khin kan um. Nizan tini i vanlawng a ra lio zong kha vanlawng pahnih kha an ra i pakhat kha cu thil chanh ding ah a rami si. Pakhat kha cu mah thil ra chanhmi security caah a rami si dawh si. Vanlawng a tla lio ah khan khika lei khan atu i Utu sang Thantlang tlang i Utu sang kan umnak hmun kha an i helicopter vanlawng in cun a kan kah i kan him. Khat chungah khan khi Thantlang CDF nih khan drone kha an thlak hnawh hna in a khu pin cu zuang ko i zeidah lo te lai kan thei lo. A ro taktak le tak lo. Nain zeimawzat sau cu a dir lo. A zuang colh i an thilri hi zoh tikah Chiti pung hna hi lo ei le din hi an har ngai cang rua. Cu phun cu Thantlang khua chung kua tu khi cawlcang so si le minung zong hika le in khan kan chap chih khat cu Hakha lei zong cu chim bantuk in khate khan kan ni kha hika in khan kan kuat chap ti ko si law cu tu hrawng khi Tidim peng ah khin tlawmpal te vung susa deuh kan ti lai chim ko si law unau hna ZRO ZRA Kawl ralkap meithal hmang in kan umnak hrawnghrang khi nai a kan tim tikah khakha kan nih tu hi kan tawlrel cuahmah lio si. Tlawmpal ah cu thawngfiang kha a ra te lai lo. Cucu a si. Cun atu ah kan chianak pawl hi kan hnulei i Matupi khuachung kan ti lai. Cucu khuachung bantuk si cang Ngalain khazaing zung an saknak pawng hrawnghrang CDF kha Kawl ralkap nih an va doh tikah an nih kha nauh an bek tak. Sinain mah khan CDF Mara Zotung Matu i kom i khan an va ṭhuat ṭhan tikah cuka cu Matu CDF cu an umnak hmun ah khan an um kho ṭhan. Cun Kawl ralkap kha cuka cu an um ko nain hmailei deuh an rak i thawn deuh ti kha si tikah kanmah lei atu i kan chim lengmang mi Tamahati Tamahatit lei in Siku kha rianrang khua chung in khan kan va dirkam ve hna kan ti lai cu. Cucu a si. Le a zeipaoh kha va siseh law kan nih lei cu a tanglei ral hi cu cu tluk cu kan ruat tuk lo. Na ral kong cu chim khawh si lo. Cu pawl cu atu hi kan i ngiar peng ko ti va siseh. A cunglei tu hi cu atu ka chim bantukin kan camp hi siseh law nai in atu i thil bunker caah nan timi zong kha ṭha tein kan kan pawt timi thawng kan theih i hihi hma kan lak kan i lak cuahmah lio ah kan re thei. Chan cu a tuah thiammi mipi nih hin an ra ngam ti lo. Kanmah le kanmah bak kha atu hi kan i tuah le pakhat hmanh nih rian manh ti hi kan um lo. Cutin cun atu hi kan cawlcang liopi si i cu rawlrawl in Pathian zaangfahnak thawng in siseh, mipi nan thazaang ruangah siseh, kan nih nih basic military training timi hi cu dongcat lo tein ralkap training hi cu kan peh pah peng. I thawngpang chia deuh kan ti tikah kan i ralring duh hnu ah rian kan ṭuan ṭhan. Mah le department cio in cun kan cawlcang cio. Cutin cun kan um lio pi si i ka khat lei cu vanlawng ra caah kan ralkap pawl kan i hliphlau dih. Rianṭuan ah steady deuh in kan um khawhmi kha vanlawng a ra zong ah kan rel kan ral cu chia hrimhrim lo. Kan i steady deuhnak caah tiin khan kan i ruat zingzan in ahohmanh nih aa manhmi cu kan um lo. Le thlanglei in zong atu i kan chim lengmang mi kan nau le hmunhma i training a tuahmi zong kha anmah lei mi lawng te kha an si i nizan kha tlawng te hi khan an phan dih. Tlawmpal um ahcun ralram ah kan kuat dih ṭhan lai. Cucu tu hrawng i hika lei in kan cawlcanghnak kha si i atu zong kha thawngpang kha a vung kan chim le hika lei in ramaha tit an umnak hmun i kanmah CNA Tanghmu zong nih a kanmah he kha bantuk vaurawng he nan rak ṭhupimi thawngpang zong kha kan thei i kan i lawm tuk. An mipi hmai zong siseh, anmah an naule hmai zong siseh, kan hmai hngal tuk. Bantuk tete kan ti ahcun an mipi he zong kha ti le ngah bantuk kan lung deuh lai i cucu kan hmai hngalh deuh lai ee ti zong kha bia kha a kan cah. Mah zong cu dam te um ahcun nihin ah hi a rak ve thiamthiam lai. Mah hi zong kha ve ahcun hi bantuk program um ri ahcun caan kha ka vun pek te lai le ama zong nih ama kutai zong nih khan hika lei kan tam ha hung zong nih khan a vung ṭhutpi ve te hna lai ti kha chim kan duh hna. A zeipaoh ka si selaw atu i kan tuah liomi nan tuah liomi hi a lak si lo ding in kan mipi hna he nan kut sau ko seh. Atu hi cu aho aho ti kha um ti lo ee. Cucaah kan ni nih kan timi te hi hi pawl hi hi tin an si kan timi te rak kan zum ko ti te kha chimchap kan duh hna. Tampi ka lawm. Lo lo an lawm tuk kan ṭhen. Kan i lawm. Siseh, Pu Ṭhet pakhat te ka van peh hnik la le na na ruahnak nangmah pumpak ruahnak sawsawh. Min Aung Hlaing nih hin election cu tuah kho bak hlah seh ti cu kan duh bak le hihi si khawh chungin kham i zuam ding si kan nih ramleng lei nih hin zeidah kan tuah ah ṭhat cem lai kan khamnak ding caah hin zeitin zeitin thla cawlcang hna seh ti na kan duh. Cucun ramchung minung zong khuachung ummi minung zong nih hin kan kham khawhnak ding ah zei hi dah khi a si hnga tiah na ruah ti kha um, khi ruahnak kha i cheuh cio nak ding caah khan nangmah pumpak na ruahnak zong a um ahcun ma cu zong kan chim lo kan mipi zong nih hngal cio usih law ti kha ka duh i election a tuah khawh lo nak ding caah zeitin kan cawlcangh la. Si. Ramleng ummi pawl hi nan biapi tuk timi kan hmuhnak cu kan ram chungah kannih Chinland chungah chungah election a um paoh ahhin nannih mi ping ahcun kan si le Rawsu ruang ahcun me cu an ngah kho ngai. Cu a teng ramleng lei in kan mipi hna a awm. Ram cu si ko. Le tuah aa timmi hi atu kan cu khi khat ruk khat voi ti voi hnih ti le kala i thai lung ah la a ngeihnak kha ka lung ah a cu ma kho. Na aw theih van har ngai. Kan van thei kho setsai ti lo. Kha siseh hong luh ṭhan tikah kan van peh ṭhan te la le lawmhnak tampi kan nei. Iang iang hlasak aw a rem hnga maw? Eh, si ahcun iang iang nih hla van kan sak piak ta si law. Iang iang nih hla sak chungah hin Panghra, fangkul, 30, 50 tete cu van in hne ko hna usih. Yang yang hla sak dih in update tuah ding kan nei sual lai lo ti kha ka van in remind pah hna le. Yang yang nangmah nih hla van kan sak piak ta lo. Ah, ka aw nan thei kho maw? Uh, atu khan aw ka hong tlau le si kan van thei lo kan van pe than la yang yang nih hla van sa ta silo na line van rem ta silo te kan kan van pe la mu. Kan line he tla ma ko ma tang. Elo elo. Hello, hello. Ka aw nan thei kho maw? Hello. Ka thei ko. Siseh, tuzing zong Pathian nih caan ṭha a kan pek le vaurawng ah kan van i tong kho ṭhan hna le kan i lawm timi kha van chim ka duh le atu ka van sak dingmi hi Luatnak khua dei deng cang timi hla si. Mah hla hi ka pa Reverend Thomas Ṭial Uk nih a phuahmi hla si. Naite i ka hla thar kha si. Aw ka cel lo e ka nu Chin ram aw Ni luan kum zeizat heng chantu rep ngei loin hrum le ai in na um. Na chungchuak fadawt vialte hi kan cui kan za ve cang e aw ka nu aw na mitthli kan in hnawh cang lai. Aw ka cel lo e ka nu Chin ram aw run in hlam ngam lo in chiar ar bangin kan vai a fak a fak ko mu siang run leng le val ṭha hna cu siang hnuai pu din tu le hmong tang a ram hran in Vai hna maw ka cel lo e Na hrinmi fa lakah a min chawng CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thi ṭi le nun ṭi ding in kan ra cang. Ram chung le ram leng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar. Ka nu Chin ram aw. Na bi zun fadawt hna lu zeizat dah liam cang a fak a fak ko mu. Sakhnem kan run in le chum tual kan zuatmi saṭil vialte zong nih an tuar mu. Mangbawi sia penram si hrat cu. Na hrinmi fa lakah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ramchung le ramleng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Aw ka cel lo e ka nu Chin ram aw ui thah le ar thah bang lungdi riam in that tu pennak tang ah um hi Egypt sal tang khi maw kan hluan ramdang van hai na hram maw ka nu aw luatnak khua dei dengmang cang. Na hrinmi fa lakah min chong CNA le CDF, PDF, CNDF tiin thinlung khat le lungrual thihṭi le nunṭi ding in kan ra cang. Ramchung le ramleng in kanmah le pahrang cio chuah in kan ṭangṭi cang lai. Lungrualnak theipar cu ral teinak a si. Ramca nunnak le thi sen a petu tila leidai tang lawng si lo rammi hna thinlung chung ah roling in phum nan si nan tuanbia hmun sung sang lai Chin ram hmun chung upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Upatnak sang bik cu kan in pek dih hna. Kai lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm tipin cun a dang cu chim ding kan nei ve lo. Kan i lawm ngam sam. Siseh, da update kan van tuah ṭhan hala, Dr. Boy. Ok, update kha ka van tar pah mi kha si le. Uh, Vei cung ah khan comment ah khan ka van tar ko kha le Salai Cung Ceu Thawng Vanzang dollar 200, Tha Bawi dollar 100, Tial Cung Mang Lungler sarua ka ti dollar 100, Hu Lian dollar 100, Chan Tin Hmung Lungding dollar 100 na i Sui Thi a paoh tu kha si. Zanga zong kha a van kan hlut ṭhan. Kan i lawm taktak. Zing Chin dollar 300, Pastor Ni Ceu Lian Tahtlang dollar 100, Mang Awi 100, Pi Fam Iang Tlanglo dollar 50, Pi Sui M Van dollar 200, Chan Lian Mual Cin Vantlang CNA nungak ca ti i tu kha a chim ning tein cun nungak pawl thidan thidan ca ti le vei zawn ruah thiam ngai mu le dollar 100 mi hi thazaang van thawh peng mi si. Cucun min chim loin dollar 50 tuan bik lulpilung dollar 100 cucun atu van chap mi um le van rel ta rih la. Hin Sang Hmung cun dollar 50 cucu atu i a hong a van lut mi an si le kut bengnak he lunglawmhnak langhter hna usih. Ha kan i lawm taktak a sunglawi tuk. Hihi kan kanmah zong hi kan hnabei khom hi a sei tuk lem lo le kan ralchia ngai tlangau hi tu hi vaurawng zong hi khua caan cun mipi hi an ba ngai cang le minung lei kap cun mipi hmai zong hi kan khap ve bak ti lo. A bikin a tho bon deuh lawng te hi a tho pengmi hi kan si tikah hin an hmai kan khap lo chinchin hna le van ṭangrual deuh u selaw a tho bal lo hna hi van tho ve hna ti cu kan duh ngai nain zeitilei in hmai kan la lai ti ruak zong hi kan thei ve ti lo. Sian a kai ṭimi class a neimi ko khi kan lo ka ti tawn kan i cun min van auh i ani ani um maw ani zia um lo ti bantuk pung phun deuh khi kan si cang le a tho ban deuh paw peng hi kan thawh tikah khan an hmai kan khap ti hna lo. Kan i phrung ngai cang. Yan hna zei ti awk ṭha lo dothlennak cu kan ralkap hna zong cu an duh thimnak si bak an duh thimnak ti tikah an huam phun a si lem lo. Asinain duh zong duh lo zongah hi patling nutling si ahcun hi ral hi doh lo awk a ṭha lomi a si caah khan hi ti bak khin an i hnek mi khi si. Atu i pa u kan hawi pa pakhat hi ka DC rak rat lio a chimmi bia te ka lung chungah um tawn. Keimah hi a ti ral phunphai cu a rem bak lomi mi tha zong a ngamh a ngamh lomi kei cu anu pingia music musician ka si i bia le hla a phuah le guitar tete a tum mi ai nuam mi ka si le dothlennak phunphai hi cu ka huam phun hrimhrim si lo nai ngai hi phunphai pawl hi a uar zong ka uar lo a ti. Asinain kan ram kan miphun nih a herh caah kum 30 le kum nga chung ei dothlennak ah hin kai tel cang i ka duh lo cemmi guitar te i tummi hla hna sak ka duh tuk ve ko nain meithal kai tlaih peng a ti. Ka huat cemmi thil ka tuah peng i asinain mah hi ka tuahmi hi a ngol zong ka ngol fawn lai lo. Kan ram nih kan miphun nih a herh chung cu ka nunnak a um poah ahcun hi kai tlaih peng ko lai ti khi a rak chimmi si. Cucu a cu bia cu ka philh kho lo. Le atu i kan ralkap hna an lungput le an dirhmun zong cu cu bantuk cu a si kha kei cu ka zumh. An huam ruang le an watana a si ruang cu a si hrimhrim lo. Zan khat riah hmanh hi a har. Zan khat i hnek hmanh hi a har. Cu tluk i a harmi thil cu a kum a kum bak in an i hnek cang ko le. Cucaah cun mipi nih hin hitite uniform he an hong ṭhut zan ah cun rak zoh sawh hrimhrim hna hlah usih. An bia hi ngai sawhsawh hrimhrim hlah usih. Ngai taktak hna usih law an zawn ruah khawh taktak. Zawn ruah timi biafang hi fawi tuk kan chim tawn le a sining tein a man ning tein a man ṭumter lo bak ka chim ahcun an zawn bak ah khin va um law khua va ruat uh ti khi si. An zawn ah khin va dir uh law va ṭhu uh law khua va ruat uh ti khi si. An zawn ah khin va um selaw khua ruat uh selaw zeital zeital cu kan tuah hrimhrim ding khi si ko. Cucaah cun zawnruahnak kan neih ahcun hi bantukin uniform te he an hong ṭhut ahhin cun kutput zeital funh lo hin cun kan mang zong hi a ṭha kho lai lem lai lo. Cucaah cun kan sia zong hi a rem kho lem lai lo. Thazaang chuah zaanghlei cawi hi van i zuam ko hna si te kha ka van tenh ṭhan ta duh ko. Kai lawm. Kumawi van pe kho cang. Kha zeitin ke nih ma ka van pe lai. Update pakhat te ka van nei ve. Pu Paletu Pu Paletu Van Rung Mang dollar 100 Kanpalet dirkamhnak caah te van rawn ve. Pei van bengh piak usih. Kan nih Canada lei ze upoh si. Ke siah cun Peter Van Do Lian Zotung dollar 100 van thawh ṭhan kan i lawm. Vei kan hmu el maw Dr. Boy Bol Boy El Lot ti na hung lut mi na hmu el maw? Ka hmu rih lo. Wa ko ka dang hna ka dang mu. No. So, so Hram Hram Cung Pu Hram Cung Don dollar 100 cucu si a mi um ba. Nuam kut nak lom ni hna usih. Van khomh thluahmah rih u. Tampin chuak seh zan khatnak si mipi an i ready rih lo sinain tampi nan van chuah kan i lawm taktak. Hi ka hin Chin Man ACK Chin Man tuah CDF phek ala ka biachimnak na pe cang maw Pu Alek? Pe hlah atu bak kha hong lut mi si le a van lut lengmang la a line tha tuk rua lo ka ti. A line tha lo si lai. Okay. Asi ahcun Pu Ṭhet kha Genevieve kha update ding na nei maw? Eh Genevieve update ding na nei lai. Okay. Genevieve update ding kan sawm. Ṭha keimah ka chim duhmi kha group chat ka chim duhmi kha a dang kha si. Nei lo tutan hi a Chinland Club fundraising in tikhin Dallas kan kal i Pathian lamhruainak thawngin fund tampi kan kawl khawh. Se mipi nanmah thazaang nan chuahnak thawngin se kan lawm tuk hi ka hmun lawmnak bia chim kan duhnak a lawm. Si, kan i lawm, kan i lawm. Si, Genevieve te kan va cian le zahan kha Dallas lei ah va tak tein Pu Cung te, Cung te te phuah group khan. Siseh, cuti si ahcun hika hin Salai Kiphaw kha Pu Ṭhet hi a line ṭhat pah rua lo ca lo ma si aw. Salai Kiphaw Wa CDF CDF a phoi daria CDF tia CNF အပေါ်မှာဘယ်လိုမျိုးသဘောထားကြလဲအများအဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ဒီတစ်ခုပဲကျွန်တော်မေးချင်တယ် ဟုတ်ဟိုကျွန်တော်တို့ရဲ့တရင်ကတော့ CNA နဲ့တတားတီးပေါ့နော်အစကတည်းကကျွန်တော်တို့ကချိတ်ဆက်ဆောင်ရွက်မှုပူးပေါင်းကြတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တရင်အနေနဲ့တော့အခုထိအာ CNA နဲ့တတားတီးပဲလို့ကျွန်တော်တို့ကခံယူတယ်အာကြိုဆိုတယ်လက်ခံတယ်သူတကွအလုပ်လည်းလုပ်ကြတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုတေရအထဲမှာပဲက CNA ရဲ့အာတရင်အာစခန်းလဲရှိတယ်လေအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကတော့တတတီးပါလို့ကျေးဇူးပါ ကျေးဇူးပါအာဇိုက်တာခတဲ့ကဝန်ဟလတာဒုတိဆချွန်မိတမ်ပီနီ CDF cheukhat le CNF CNA hi rian a ṭuanṭi kho lo ti bantuk ah a hmumi a chimmi tampi an um. Asinain CDF chung zongah CNF CNA he hmunkhat te rian ṭha tein a ṭuanṭi i CNF CNA tangah ṭha te i a ummi kha an um ve. I cu hna lakah cun tuzaan i CDF Kanpelet chungin Battalion 4 zong hi biatak tein CNF CNA hmunkhat te rian a ṭuan pengmi kha an si. Atu a Pu Ṭhet nih a hon chim cang bantukin chaklei zongah atu Hualngo CDF CDF Hualngo timi kha CNF CNA hmunkhat te a ṭha tein ral a do ṭimi hechet tiah atu ZRA he hmunkhat ah a kap cuahmahmi an, an si. Le kha bantuk tete kha mipi zong nih kan theihthiam ngaingai hna kha a hau. Cucaah cun tuzaan ah CDF Kanpalet Battalion 4 hi CNF CNA he hmunkhat te ah rian a ṭuan i a um ṭimi hmunkhat te ah a ṭhu dir ṭimi an si ti kha a fiang lomi kan um rih sual ah ti kha van fianternak ding caah khan van chim ta khon duhmi si. Hi cuti si ahcun putṭhet kha na mui langh khawh ahcun bia kan van in hal awk a ṭhat ah le kan van in hal lai i. Aw ka ka aw a fiang maw? A lang maw? Ka lang maw? Aw, a lang. Atu election kong he pehtlai in Hakha zong ah siseh, ka dangdang Falam zong ah siseh, Camp Victoria he lam nai in lam nai ah a ummi khuapi pawl ah an cawlcangh ning kan zoh tikah election kha tuah khawhnak ding dirhmun in hetchet tiah an cawlcang i election me thla dingmi me sayin tiang kha hetchet tiah inn lakah an vah hna hnawh hna i nan CDM pawl nih he pe he i bawm i hetchet tiah rian ralhrang pawl kha rian an ṭuan khuapi chungah zalong tein rian an ṭuan ti kha kan theih. Cun pakhat hi election kong he pehtlai in Hakha upa cheukhat dirhmun in election tuah khawhnak ding caah CNF ah halnak an tuah ti bantuk te hna kha kan theih. Biavak sawhsawh ma si maw, biatak maw a si, chim awk a ṭha maw? Le kha bantuk zawn tete ah CNF nih zei bantuk in dah atu lio election kong ah nan khuaruah ning, nan hmuh ning a si timi te kha na chim cia zong si lai nain fiang deuh tein a bik in Hakha ka van focus deuh. Mm. Si. Hello, ka lawm. Kan nih CNF CNA nih cun Mi Aung Hlaing nih a tuahmi rian vialte hi doh ding kan timi si. Election lawng si lo. Cuti rawlrawl in Min Aung Hlaing nih a pehtlai i Min Aung Hlaing nih rian a kal khawhnak caah tiin a bawmhmi timi vialte hi kannih nih cun kan doh. Kan doh pengmi zong cu si. Ka chim bantuk in tukum i election a tuah lai ding hi a zei paoh si ah kaa lung a au lai le ana seh ka ṭhing lai, ka tlaih rih lai ti lai maw? A zei maw zeitin si zong ah election hi cu ama caah naingan ye thuai paoh aa kawlnak a si i cucaah cun kannih zong nih tukum hi cun kanmah caah cun a kan challenge challenge kum kan ti kan ti lengmang mi cu cucu si. Cucaah hihi cu kan doh lai. Atu na ka halmi Jacob tuah khawhnak ning timi cu a kan halmi cu ka thei bal lo, a kan hal lo. Atu tiang hi. Si khawh ahcun atu hnu i election kau kong he pehtlaih in statement zong kha kan ra chuak te lai. Hihi cu doh bak ding kan timi si i cucaah cun kan mipi hi lio ah anmah sinah ṭang i kha bantuk ruangah hi bantuk ruangah kan ti lo a ṭha lo timi kha a kan ti lai i mipi cungah kan action te hna khi a ra kho. Kan ṭuan ciami, kan tuah ciami cu kan policy cu kalpi bak a hau. Kan ti lengmang mi. Cucaah cun a zei paoh va si sehlaw hi tikah kan nih he kan i ṭuai hnga ding hmunkhat i rian kan ṭuan ti hnga ding cu tu a ram chung i a ummi CDF pawl he hin kan si ṭhiamṭhiam lai. Ming Aung Hlaing tuahmi vialte election chinchin a nga lo. Cucaah atu i minung chimmi phaisa thawl le thawlu kong he pehpar in ka chim tawnmi na thawl duh lo ahcun rak kan soisel rih hlah ka timi kha. Ziah kan ralkap pawl an thi le an hnai e an ruak nan hmu bal maw? Khakha ka ruat tikah cun kum upa kan si zongah kha bantuk soisel nih ka pawng ah um hna sehlaw zeidah an cang hnga ti hna ka ruat. I ruat ko usih. Celh ding si lo. Lam hlat pin au khong sawsawh kha a ngah lo e kan timi hi. Ziatiah kan thi cang, kan lo cang, kan rok cang, kan tli cang, kan inn lo, kan inn le lo um ti lo. Hi bantuk lio i soisel phun le naingai ka tongtat khawh tuk ti bantuk phun khi cu um rih hlah usih law kan mipi hna. A Kawlram kong nan ah kanmah tluk in an tongtat kho lai lo. Ka chim ngam. Cucu si. Cucaah nihin ah mipi dothlennak kan ti le a donghnak si cang seh tiin mipi phaisa an thawhmi rian an rak ṭuannak a lak in siter kan duh lo. A rah chuahter kan duh. A rah cu ṭha seh timi kan duhmi si. Cucaah cun dakaw hlasak thiam hna nih an aw he a kan ṭanpi ram le miphun caah kan pastor nih a kan ṭanpi mah kip i hitin kan i hliphlau i kan ṭuan lio ah kha bantuk kha a ra tikah khan a ṭha lo. Min Aung Hlaing nih cu kanmah he mipi he bawi hna seh timi cu an strategy bak si. Phiat le phiat kan ti tawnmi kha. Khakha ruat ko usih. Hi hrawnghrang i mipi he hna hna va um lai le kanmah chungah kha buainak um seh timi cu a ruatmi si tikah atu i pau dothlennak kan timi vaurawng nan ti lengmang mi a ra chuahnak cu zei a si? Ral tei kan duh caah. Tukum hin a si khawh chung in election cu a tuah ko. A tuah dan zong hi zo usi law 2008 ဖွဲ့စည်း ပုံ in cun 25 ရာခိုင်နှုန်း 25 cu a ngei cia cu. A tuah hnga ding hi 26 caah vote lak khawhnak ding ah a tuah lai. Minung me panga an the zong ah ka tuah khawh ti lai. Me pahra an the zong ah ka tuah khawh ti ko lai. A li hrawkhrol in a tuah ko lai. A tuah hnga ding a li bu in a tuah a tuah ko lai timi hi theih dih si ko. Cucu mu kan ṭanhpi lai. Va tuah ko hmanh seh, va tuah khawh ko hmanh seh, tuah khawh lo ning kan tuah lai. A taya lo ning nih rian a ṭuan ning kan phuang ve lai. Ramdang lei zong nih khin nan rak phuang a hau ve. Asinain ရာခိုင်နှုန်း 51 ရာခိုင်နှုန်း hi ka tling ko ti lai cu 26 25 na phone tikah cu 2008 ဖွဲ့စည်း ပုံ အရ cu 51 hluttaw ka au lai ti a au lai i rian kha a cozah ka si a vung ti hmanh ah a kalpi kho hrimhrim lai lo. Khakha ruat ko. Kalpi kho lo lak tuah hau. Zeitiah Kawlram pumpi hi zo law myone 330 an um i cu vialte cu kan nih hriamtlai bu le CDF PDF kan um ve dih. Zeitluk ka tuah lai ka tuah khawh ti zong ah khan a kalpi kho hlei lai lo. A kalpi kho te lai le a cozah thar hi amah nih thiamthiam lai le timi ruatnak kha thlau a si kho lai lo, a cawlh kho lai lo. Cawlh khawh lo lakin kan tuah lai cu. Cucu aho he kan tuah lai? Kanmah lawng si lai lo. Kan mipi he kan ti lengmang mi. Nihin ah vaurawng nan ti kan au i mipi an thawhmi vialte cu zeitin a lak in a si khawh lai? A si kho hrimhrim lai lo. Si kho sual i hihi a cozah bak a si ko tiin mipi nih nan pom sual cikcek ahcun nihin ah kan dothlennak cu ngaichia ngai si lai. Kan i CNF cun kan policy in cu a zeitik hmanh nih kan tlorh lai lo. Mipi duh zong duh lo zong ah mipi caah kan i timmi kan tling hlan chung kan policy cu kan i tlaih rih ko lai. Cucu kan dirhmun si. Kan hna ngammi cu ahohmanh nih Min Aung Hlaing tawng nih hin cu nan zum lo. Kan zum cio lo ti cu cucu kan hnangamnak si. A cu hrawnghrang i amah pumpak pakhat ṭhatnak caah mah le meuh ṭhatnak caah mah khuate kanmah khuate hi ṭhatnak caah timi a ruatmi a si hna nih thil taktak chuah tikah i ngaih ti hlah usih. Kan ti lengmang mi ral kan do mipi phaisa dih kan thi cang kan lo cang kan inn le kan lo a rawk dih cang. Cuti ni maw sung kan khan lai. Kannih cu atu i NDAA USA nih NDA a kan bawmh lai kan i bochan lo. A lak zia zong kan thiam lai lo. A process kha a sau tuk. Mipi chawleva he Chin miphun nih cawlcannak he ngahmi federal timi kha kan duhmi si. Anmah nih kan tuahpiak lai ti zong kan duh lo. US nih zong kan duh. Mah te nih kan i khuakhan lai, kan i rai lairel lai. Haingpal te nih kan duhmi kan tlamtlingter lai. Cucu chut kan i ruatmi cu si ko. A dang khi kan ti tuk lem lo hi. Cucaah hi nakin ral hi a fak deuh chinchin lai. Election ruan ah mipi le kan ram buai um hlah seh. Sikong-si aa lawmnak kha si. Cun ralring tein khan tuah ko usih. Mipi lei nih nan tuah khomi ramkip nan um. Ramkip i Kawlram tan zong ah sanda nan piah kho. Atu ka chim cang kha. Ramdang lei hi election ahcun nan voice hi a ngan ngai tawn. Nan chung le khat nan rak chim kho. Ka pa, ka nu, ka u le nau hna, election kong i tel duh hlah. A ṭha lo hi. Nan fale nih hi ka le ram thumnak phaisa kan kawl ming aung hlai donak caah nanmah nih nan ṭanhpi cu a si kho bak lo. Nan rak ti di cu hau ko. Cun ṭangṭi usih tukum. Ming Aung Hlaing a zei poh si ah hi hi cu tuah cu aa tim ko lai. Ziatiah amah a chuaknak mipi thimmi he ka tling a ti lai. A tlingmi hmanh nih cun zo u law amah USDP teinak caah lawng kha tuah. Party pakhat nih myone 135 aa cuh khawh lai. Mipi tingkhat a ngei lai. Phaisa ting thongkhat a ngei lai. Hi bantuk kha a tar dih ko kha. Amah caah lawng aa tuah, amah caah ti hmanh nih khin a USDP kan ti lai cu a dang party te hna a tuah hun hnga maw ka thei lo. Amah teinak lawng caah khua a khanmi si i hihi cu Aung Min i ramkip nih thokhan cheh thongkham huh an vung tek sual cikcek ahcun khakha a har ngai lai. Kannih nih cun fiang tein tlawmpal zong ah statement kan rak chuak kho election kong ah. Cucaah ṭangṭi ko usih timi kha kan le khuatawk siseh law zangfah tein ka line hi a tla pah thluahmah le ka um ti lo sual ahcun rak kan theithiam u law ti zong kan nawl fawn hna. Ka lawm. Na um ti kan i lawm na um ti lo sual ah ka na lan ṭhat lio te ka siaherh mi te ka van hal lai. ZRA he hi kan piah kan case hi a dih kho lo nihin ni tiang. I ka lei do hi hohmanh nih nan duhmi cu si bak lai lo tiah kan pu CNF CNA lei kap zong ah anmah mah le mah i ka kan duhmi cu si bak lai lo ti kha kan zumh. Asinain kah lo awk ṭhalo dirhmun in an dirhmun a dir ti kha kan hun theih. Le hi ZRA le CNF CNA lakkar atu midang kan miphun hriamtlai dang dirhmun in atu bantukin ZRA cawlcanghnak hi anmah nih maw an rak kan kah hmasa lengmang hi hi ralhrang lei bak ah maw za za in an ṭang ko an dirhmun hiti ralhrang lei bak i za za an ṭang i an kan kah lengmang ko ahcun hi hna kah khawh hi hna cawlcangh khawh lonak ding caah hin mipi lei kap zong nih target bakin thazaang chuah ṭhan i tlang hmanh au i hetchet tiah a herh ning in cawlcangh ṭhan hmanh hi a herh ko lo maw ti hmanh khi kan ruat tawn i cucu tu tiang dirhmun ah atu zong ah an i kap cuahmah ti kha kan hon theih tikah khan le hi kong he pehtlai ZRA kong he pehtlai in hin mipi kan i fian dingmi ah a herhmi a point tete in na van char khawh ahcun van kan chim ta law nan a dirhmun midang he kan dirhmun kan i khah lonak. Okay. A ṭha ka lawm tuk. ZRO ZRA zong hmanh si lo. A dang bu hriamtlai bu he zong hi zo tikah kannih cu a pakhatnak ah kan policy hi zeidah si timi kan zoh. Kan policy hi aa kalh le kalh lo ti hi kan zoh. A pahnihnak ah mah le miphun chungah hriamtlai kha bantuk policy aa lawh lomi an um tikah hin khua kan ruat taktak. I kah i donak hna hi a chuak sual lai timi hi kan i ralring pengmi cu si. ZRO ZRA te zong hin tampi kan i ralring peng. Asinain kan policy hna aa law maw law lo maw timi ka he tiah inquiry kan tuah. Lela hmu ṭha tein kan tuah. Cu annih hi India dohmi maw si, Kawl ralhrang a dohmi maw si timi zong hi ṭha te ralring tein kan i chuah. Nihin ah Nui U Ṭaw Hlan Ye timi a vung chuak tikah kanmah he policy aa khat komi pawl atu i Tidim peng in PDF kan ti lai cu kha pawl kha voi hnih ṭhawl hna, a kah hna. Hlan liopi i atu i Tidim peng hrawng kan umnak hi um hlah u a kan ti peng. Kan zoh ko. Niam tein a ṭha lo hrial khawh cung hrial u sih. Kan ti ve ko. Mah le mah i kah kha kan duh lo caah. Zeiruangah mah le u le nau miphun khat kan si. A pahnihnak ah kan i kahmi hi Min Aung Hlaing a strategy bak si. Mah chung i kha bantuk ing a khuai timi khi a hman lengmang mi si tikah kan i ralring taktak. Sinain dothlennak khuapau dothlennak a vung chuak khatin kha a vung cawlcang. Kanmah zong kha um hlah u a kan ti ṭhan. Hika khi kan umnak si. A kan naih tikah policy aa lawh lomi aa khat lomi i naih ti cu a ngah lo. Ral lei in kan security caah khan a ngah bak lo. Cucaah nikum hrawng kha voi hnih kha kan i kah. Atu kan hlat ṭhan thluahmah ṭha tein kan hlat tikah atu i Kawl ralhrang lei in an ralbawi pakhat kan sinah hmanmi sinah ṭha tein kan hlat ṭhan. Nih ziare cung ah zeidah nan nan tuah ning si? Si ko an nih hi ni chia song tat pi tu sit sing an phan maw tiin khan kan leh la lu si. Naihniamnak cu a um ko kan ti. Cu hnu ah hi ka chung i kanmah CDF, PDF pawl chung i kan hlat tikah kan i kah lio ah hin anmah hi an i tel ko Kawl ralhrang lei ah timi hi confirm ṭha tein khan kan tuah. Kan hnu ka cu a hihi cu kanmah caah cu amyota ye andre hi kan ti ve. Kanmah lawng si loin CDC zong nih statement ah an duta yantu si ti kha a puang ko cang kha. Tunu cu zei ti awk ṭha kha cu kah lo awk kha ṭha lo. Tu zong khi kan umnak pawng ah khan thinglei khua ah khan hmun khor an tim ti khi an ra ko. An ra caah kan nih ah hi cu ṭha lo zei tu si ah kan tongh lo awk a ṭha lo hi kan tinak cu si. Ziaro ziare cungah an hmuh ning le an cawlcang ning si i cuticun fiang ko lai lo maw? A fiang tuk, fiang tuk. Si. ZRO, ZRA dirhmun kha mipi nih i fian ngaingai kha a herh tukmi dirhmun pakhat cu si ve. A van fiang tuk. Kan i lawm. Ha midang tete biahal duhmi tete kanmah chungin Kanpalet lei battalion 4 kan chairman zong siseh cucun Chinman aa timi zong hi a mui lang kho cang maw? Kha kha hal kan duhmi te hna um sile halnak caan van i tuah usih law. Update zong kha tuah ding nei mi nih van i tuah pah siseh law. Kei keimah kha update kha biak peng dollar 100 tunai i Bawi El Luat na timi kha Bawi Ling Vamkua a si dollar 100 nine nine chine nine chine ti cu ka ti kai pa kai pa min rel hi dollar 100 Rambik dollar 50 Pu Hram Cung dollar 100 Don Peter Van Do Lian dollar 100 ka van chim cang rua ka ti ka van lut chap min si kut bengnak he lawmhnak langhter rih hna usih. Ka rak kan zoh chawh hrimhrim hlah u. Nan mang hna chia sual la hihi hi tluk in ralkap kan ralkap hna uniform te he an hung thut zan ah hin cun zoh sawh hrimhrim hna hlah ti kha kan van chim chih lengmang duh rih ko. Tu zan ah hin minung 30 ke ka sin ah cun tu hi minung 30 nih kut nan van samh cang. Na lawm ngai ngai. Lawm um tuk lawm um tuk. Nine Chine timi kha nang kheng tin. Awe. Nang kheng ti si. Nang kheng eh. Oh, nang kheng. Kha khan na rak na rak thlen piak te la oh. Okay, nang kheng ti. Eh, nang kheng. Dang biahal duhmi tete kan nei hna maw? Fiang deuh in an konglam theih kan duhmi. Pu Alec Pu Thawng. Ah, keimah kanmah kanmah lei holh thiam maw kan um no vei hi ka van fiang lo le. Uh, van chim ko J zong nih herh ah kan leh leh piak ko lai. Cun na, na, na thiam mi chung paoh na chim ah khan a theih thiam ve thotho. Si si. Ya. Uh, atu hi ral ral hmun ah um lio si hnga kan salai ke hi moi. Uh, camp ma no akhu nera. Salai ki pho. Akhu be ma ne cha le akhu awa. တန်တန်ပိတ်နေတယ်တန်ကျဲ မြူထားတယ် Si ralram deuh ahcun ummi a si. Lanṭhatnak ah ralram deuh an hun ra ko hi. Biak man han lak la a khon ko kho bo lo. Nangmah nih van kalpi chung ko rih mai hnu deuh ah seh. Okay, ya bi. Sorry ba. Ya bi, ya bi. Van chim duhmi kha van chim ko, je ni van let sel. ကျွန်တော်တို့စီမှာ line မရဘူးအခုဆိုဖုန်းဆက်လို့တော့မရဘူးဖုန်း line တွေလည်းအကုန်လုံးပိတ်ထားတယ် อืม အဲဒါကြောင့်အခုကဟိုဟာမကွေးတိုင်းထဲမှာမကွေးတိုင်းကိုလာခဲ့ဆောမျိုးကိုလာခဲ့တာဒါဟိုအစည်းဝေးလုပ်လို့ရအောင်ဒီပါပဲအခုဆောမျိုးထဲမှာပဲ ဟုတ်ကဲ့ slide ကအဲ့ဒီဗာလဲကျွန်တော်အာဗမာစကားတိုင်တဲ့နာမည်အာပြောကြည့်မလဲအာဟိုဘက်က slide ကဘက်ကတိတ်ပွဲအခြေအနေလေးတွေ update အာပေးလို့ရမယ့်ဟာတွေပေါ့နော်အာဟိုဘက်က complete ဘက်မှာအာအဲ့ဒီစစ်စစ်ကောင်တွေကမင်းအောင်လှိုင်သားသမီးတွေကသူတို့ဘလို့အခြေအနေရှိတာလဲဘလို့တိုက်ပွဲအခြေအနေရှိတာလဲမျိုးအာဒါမျိုးပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေ update အာအတူချုပ်လေးနဲ့ပြောပေးလို့ရမလားမသိအဲ့ဒါလေးတွေကိုကျွန်တော်အဲ့ဒါပြောစေချင်တယ် အော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အဲခဏလေးတော့ဘူထုံးကြီး ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ အော်ချက်ချက်ပုံနာတမဟုတ်တဲ့ဥဝိဇ္ဇဖလောက်ဒီကောမခဏလေးတော့ဘူထုံး ရတယ်ရတယ် Am phalo hap tia kang ngai ni. Am phalo ham kung wai. အော်အမ်အဖလောတတူ prince နန်းနော်ရေပန်ရေပန် in love စီဘ Oh i i i ko ya. ရခိုင်မ I ya. Oh i um sap le pen wai mo. ယတုံမွိုင်ပေါ်နာကုံတုံမွိုင်ပေါ်နာကုံဤစာ update ဘွေတမျိုးနဲ့လုံးဤဒီဇางဆံအတျရခိုင်ဘ Oh i mong ong tuk a mo. အဲအဲအဲ Tuk ang sung i tia. သူဘငွရက update ပုံစံစားဘွေနဲ့ပန်တော့ Oh oh ya oh ya oh ya. ဟိုကျွန်တော်ပူထောင်းဟိုသူတရင်ဖက်ကိုနည်းနည်းပြောစီချင်လို့ပေါ့နော်တရင်ဟို ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ ဖက်ကနေ ရပါတယ်ရပါတယ် အခုနည်းနည်းဆက်တယ်ပြရ ချင်းမင်းချင်းမင်းကသူကပြောလို့ရမလားဗျ အော်ဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗျဟိုလေကျွန်တော်ကတော့ဒီ STF complex ရဲ့ဟိုပေါ့နော်ဒီ fundraiser လည်းဖြစ်တယ်ပြီးလို့ရှိရင် supporter လည်းဖြစ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုဟိုဟိုကူညီပေးတဲ့သူတယောက်ဖြစ်တယ်အခုတလော update နဲ့ပတ်သက်လို့ကြတော့ကျွန်တော်တို့မှာဘာတွေဖြစ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်အခုကျွန်တော်တို့အဲတနေ့လုံးအသုံးပြုနေတဲ့လမ်းကြောင်းပေါ်မှာရှိတဲ့ကျင်သွေးမျိုးပေါ့နော်ကျင်သွေးမျိုးဟိုမှာရှိတဲ့ဒီဒီစစ်ကောင်စီနဲ့ PDF complex ပေါ့နော်အားလုံးစုပေါင်းပြီးတော့မှဘယ်တရင်ဘယ်တရင်ရလို့မဟုတ်ဘဲနဲ့အဲအားလုံးစုပေါင်းပြီးတော့မှအဲသွားပြီးတော့မှအဲဟိုတိုက်တာ။ ဒါဟိုတလောကဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီအခါမှာလည်းပဲတော်တော်လေးကိုဟိုကုံသွားတာလည်းရှိတယ်။ပြီးလို့ရှိရင်အာကျွန်တော်တို့မှာဒီကမ်ပလက်ဒီအနီးနားမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ talk shop ပေါ့နော်။အာရှိရှိနေကြတယ်။အာတိုက်ပွဲ talk shop ဟိုတိုက်နေတာရှိတယ်။ပြီးလို့ရှိရင်အခုတလောကမ်ပလက်မြို့နယ်ထဲကိုပေါ့နော်။အစစ်ကြောင်းထိုးဖို့ဟိုဟိုပြင်ဆင်နေကြတာတွေရှိတယ်ပေါ့နော်။အဲ့လိုကျွန်တော်တို့မှာအဲကြိုတင်ပြင်ဆင်ရမယ့်အရာတွေအဲရှိတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဒီ Battalion 4 bat အနေနဲ့ကြတော့ဟိုကျင်တွေကိုဘာဘာဖြစ်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့စစ်အင်အားတွေစုထားတယ်ပေါ့နော်စစ်အင်အားတွေစုထားပြီးတော့မှနယ်မြေပြန်လဲစိုးမိုးနိုင်ရေးအတွက်အဲသူတို့ဘက်ကလည်းကြိုးစားတယ်အဲကျင်တွေမြို့ထဲကပြည်သူအားလုံးပေါ့နော်အာအကြီးအငယ်အဖိုးအဖွားတွေမရွေးပေါ့နော်တောက်လျှောက်သူတို့ဒီဟာအဲပြူပြူပေါ့နော်ပြူအင်အားပေါ့နော်ဒါပြူစောထီတင်တန်းအဲတက်ခိုင်းနေတယ်တက်ခိုင်းနေတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေတီးတဲ့ခါကြတော့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီ Battalion 4အဲဘက်ကိုဟောပေါ့မကူးလာနိုင်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့မှဒီကျွန်တော်တို့ complex CTF မဟာနဲ့စုပေါင်းပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ complex တနယ်လုံးကတရင်အတီးတီးစုပေါင်းပြီးတော့မှသွားပြီးတော့မှကျင်တွေးကိုသွားပြီးတိုက်အဲတိုက်ကြအဲတိုက်ကြပါတယ်အဲ့ဒီမှာလည်းပဲတော်တော်လေးပုံသွားတာတွေ့ရတယ်ပေါ့နော်သူတို့ talk shop ကိုနေသွားပြီးမှနိုင်ဟောတော့ပေါ့နော်အဲနိုင်20ဝန်းကျင်လောက်သူတို့သွားပြတဲ့အခါမှာအဲသူတို့ဒီကြီးဆန်းအတတ်နိုင်ဆုံးချေတာပေမဲ့အဲကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းသူတို့ဘက်ကလည်းပြန်ပစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းပေါ့နော်ဒီဒီ CTF complex ဘက်ကလည်းပဲပြန်ပစ်ကြတာပေါ့လေအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီ update တော့အဲဒီတိုက်ပွဲ update ကလေးနဲ့ပတ်သက်လို့ကြတော့ဟိုတလောကကျင်တွေးကိုသွားပြီးဖြစ်တဲ့ကိစ္စတစ်ခုပါပဲလို့အဲ့ဒါလေးပါပဲလို့အခုအားလုံးပြောလဲစားနေဆက်ပြီးတော့ပြောချင်တာကအားလုံးဒီ Varound family ကိုလည်းအထူးမအားလက်တဲ့ကြားထက်အနေကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ဟိုပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုပံ့ပိုးပေးတဲ့ CND CNF ကိုလည်းအထူးအထူးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ကျွန်တော်အာဒီကနေကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ပေါ့နော်အဲဒီဒီ Varound Media ရော CNF ကဟိုဆလိုင်းထက်နေတို့ရောပေါ့နော်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်တယ်လို့အခုကျွန်တော်တို့အားလုံးကနိုင်ငံရေးမျှော်မှန်းချက်ပန်းတိုင်တစ်ခုကိုဦးတည်ပြီးတော့မှသွားကြပါတယ်သွားကြတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့စီးလုံးမှုအင်အားအချင်းအမျိုးသားကြီးဆိုတဲ့အဲအမည်နာမရဲ့အောက်မှာကျွန်တော်တို့စီးလုံးမှုအားကိုတည်ဆောက်ပြီးတော့မှအဲသွားမှသာလေကျွန်တော်တို့အောင်မြင်မှုတစ်ခုကိုဟိုရမယ်ဆိုတဲ့အဲစိတ်ဓာတ်နဲ့အဲကျွန်တော်တို့အဲရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကျွန်တော်တို့အဖက်ဖက်ကနေပူးပေါင်းပါဝင်ဖို့အဲကြိုးစားပါတယ်ကျွန်တော်တို့စီအာနာတင်ကြတဲ့ကပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးကိုဟိုကြိုးကြိုးစားစားနဲ့အဲအတတ်နိုင်ဆုံးပေါ့နော်အဲအင်တိုက်အားတိုက်နဲ့ပါဝင်လာခဲ့ကြတယ်အခုထိကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလူတော့လူကတော့ရှိတယ်ပြောမယ်ဆိုရဲဘော်တွေကတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်မှာရှိနေတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာအသုံးပြုစရာဆိုလို့တိုက်ပွဲထဲမှာအသုံးပြုစရာဆိုလို့တူမီရဲအဲပြီးလို့ရှိရင်ဟိုပါပေါ့အဲတူမီတော့မှဟိုပါပေါ့နော်တိတ်အစင်မပြေတော့ဘူးပေါ့နော်အရင်ခက်နဲ့ဒါလို့ရှိရင်အခုချိန်မှာနေရတကာမှမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီစကားစားဖက်ကနေကင်ဆောင်ထားတဲ့အဲလက်နဲ့ခက်မီလက်နဲ့လူဟာမျိုးလူချင်တာအဲလူလာတယ်ကျွန်တော်တို့ဖက်မှာအဲတိုက်ရီအဲတိုက်ရီခက်ရီရှိလာအောင်တိုက်နိုင်အောင်ဟောပြီးလို့ရှိရင်အဲကျွန်တော်တို့အထူးသဖြင့်ကြလို့ရှိရင်ဒီကျင်တွေးကြတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အထူးလမ်းမကြီးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အထူးလမ်းမကြီးဖြစ်တော့သူတို့ကအထိုင်ချပြီးတော့မှဒီလမ်းမကြီးကိုပိတ်လိုက်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့သွားလာရေးကစလို့တော်တော်လေးဒီခက်ခဲတာတွေ့ရတယ်အဲ့ဒီကလွဲလို့ရှိရင်တခြားလမ်းမရှိဘူးမရှိတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့တောတွေတောင်တွေထဲကိုပြီးလို့ရှိရင်လမ်းမဟုတ်တဲ့အဲလမ်းတွေထဲကိုဆိုင်ကယ်တွေမောင်းစီချင်းတွေသွားပြီးတော့မှအဲထောက်ဖို့လုပ်ကြတဲ့ထောက်ဖို့ရဲဘော်တွေအတွက်လည်းပဲအင်မတန်အခက်အခဲကြုံရတယ်အဲထောက်အဲ့လိုလမ်းမပေါက်တဲ့အဲတောထဲကိုဖြတ်တန်းပြီးတော့မှထောက်ဖို့လုပ်တဲ့ထောက်ဖို့အဖွဲ့ကလည်းစူးစမ်းပြီးထောက်ဖို့ကြသလိုဟိုတော်လှန်ရေးရဲဘော်တွေကလည်းပဲရတဲ့အဲဒီဆန်တွေကိုစုဆောင်းပြီးတော့မှချွေတာပြီးတော့မှသူတို့တိုက်ခိုက်နေရတာတွေ့ရတယ်။ညခုကတော့ဟိုကျွန်တော်တို့ဘက်မှာလည်းပဲအဲ့လိုမျိုးတော်လှန်ရေးအတွက်အဲအားကိုအားထားဖြစ်လောက်တဲ့လက်နဲ့ရယ်အဲအားကိုအားထားဖြစ်လောက်တဲ့ကြီးစံရယ်မရှိလာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးရန်ပုံငွေကိုဒီ brown family ကိုကျွန်တော်တို့အားကိုပြီးတော့မှချားရတာဖြစ်တယ်မိဘပြည်သူတွေအနေနဲ့လည်းပဲအတတ်နိုင်ဆုံးဟိုဟိုထဲဝင်ထူတန်းပြီးစီပါတယ်လို့အဲနောက်တစ်ခုကျတော့ပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုကျွန်တော်တို့မှာဟိုပေါ့နော်ဒီဒီပိုက်ဆံရှိလာတယ်ဆိုရင်တောင်မှကျွန်တော်တို့ပယ်ရတဲ့ခီးစီတို့ပေါ့နော်တည်ယူပို့ဆောင်ရေးကိစ္စထောက်ဖို့လမ်းကြောင်းပေါ့နော်အင်မတန်ခက်ခဲတဲ့နေစွန်နယ်ဖျားမှာကျွန်တော်တို့ဟ ဟိုနေတဲ့အတွက်ကြောင့် ဒီလက်နက်ခဲယမ်းရနိုင်ဖို့အတွက် အဲခက်ခဲနေတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော်တို့မှာ talk shop ဒီထောက်ဖို့လမ်းကြောင်းမှာ လူဟိုအပေးအယူပေါ့နော် အပေးအယူနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုသွားနေဖို့ဟိုလိုတယ်။ အပေးအယူဆိုတာကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် ဒီဒီအဲဒီဆန်လက်နက်ခဲရှိတဲ့နေရာကိုအရောက်သွားသွားပြီးလို့ရှိရင် အရောက်ပြန်လာဆိုတော့မျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ လမ်းကိုလမ်းမှာသွားယူတဲ့သူကတမျိုး ပြီးလို့ရှိရင်တစ်ဖက်ကဝယ်ရနိုင်တဲ့ရနိုင်ချေရှိတဲ့နေရာမှာသွား အထူးသဖြင့် chemic သူတွေကပေါ့နော် အဲ့လိုသွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေ ဒီကျွန်တော်တို့ကံပလက်တက်နဲ့အဲမိုင်းအကွာဝေးကိုတွက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တော်တော်လေးဝေးတယ်ပေါ့နော် မလွယ်ကူဘူး ခရီးသွားရတာလဲ။ အဲ့ဒါဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ကံပလက်ကတော့ ဒီခရီးသွားလို့ရှိရင်ပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီဒီလန့်ခင်ကဝယ်လို့ဝယ်တာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီကုန်ကျစရိတ်အများဆုံးဟိုနေရာလို့ဖြစ်နေပါတယ်လို့ ဟိုအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်တို့ဟိုဟိုကိုကူညီပံ့ပိုးပေးကြပါလို့ ကျွန်တော်တို့အတွက်လည်းပဲထဲဝင်ထူတန်းပေးကြပါ။ ဒီဟိုပါပေါ့ လုပ်တဲ့အစီအစဉ်ကြတော့အဲဟိုပေါ့ cation ဒီ battalion 4အတွက်အထူးသဖြင့်ဒီဒီအလှူရဖို့အတွက်ကိုလုပ်နေတဲ့ဟာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်အမျိုးတွေအားလုံးအမျိုးတွေအားလုံးပေါ့နော် ချင်းတွေပေါ့နော် အားလုံးအားလုံးရှိသမျှနဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုဟိုကူညီပံ့ပိုးပေးကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းပဲအတတ်နိုင်ဆုံးကြိုးစားအားထုတ်ကြပါမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Kan i lawm tuk. Uh, update thar kan van nei maw? Update thar si pakhat uh, ka van tar lengmang ko kha Ngun Peng dollar 100, John Killing dollar 100 ka van lut chap mi si biak peng ka chim cang mi si. A kun bek ri ko hna si van thom te nan cung kan lawm tuk e. Ruahnak nakin kan vai ah mipi nih khua an ruat. Thaizan lei kipzan lei zong a um rih lai ca khan kha khan a si khawh chungin thawh khawh kutsamh khawh van i zuam hna u law. Okay, Salai Kipo no sung ane ne ပြောချင်နိုင်စင်ပြောလိုက်ပါ။ ဟုတ်ကဲ့အာနောက်ဆုံးအနေနဲ့ပြောပြောချင်တာတော့အာကျေးဇူးအထူးတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ဖက်ကပြောစရာတော့အဲ့ဒီကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတာထက်ကျွန်တော်မှတုံ့နှုံးစရာအပိုပြီးလေးနဲ့တဲ့စကားလေးပေါ့နော်တုံ့နှုံးစရာလေးလည်းမရှိတော့ဘူးဆိုတော့အာဒီကျေးဇူးတင်တဲ့တင်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးနဲ့ပဲအာကျွန်တော်အဆုံးသတ်ချင်တယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဒီနေ့အာဝရောင် family ရောအဖက်ဖက်ကနေအလှူငွေထည့်ဝင်ပေးတဲ့လူပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟိုပေါ့ကျေးဇူးတင်တယ်လို့အာတကယ်အာကျွန်တော်တို့ယုံကြည်ကိုးကွယ်တဲ့ဘုရားစီကနေအာထပ်လောင်းပြီးမှအဲဘုရားပေးတဲ့အဆတရားမကကျွန်တော်တို့သုံးထုံးနေကြအာအဆတရားမကကောင်းကြီးမင်္ဂလာများဘုရားသခင်ပြန်ပြီးမှအာကောင်းကြီးပြန်လဲပေးပါစေလို့အာကျွန်တော်နောက်ဆုံးအာစကားလေးပြောချင်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်တယ် Amen. Thank you. Kan i lawm tuk. Ah, sia cun. Arfi hi tuzan hi rel a um lai maw yang yang? Um lai. Okay. Yang yang nih arfi van kan rel piak sel law. Eh, siseh, uh, arfi pek hi tu hrawng hi kan van dai thlang pah le tuzan hna kan tuzan chung lawng an kan pe tu hi cu an tlawm te le thaizan lei cun tampi in rak kan pe ṭhan u timi zong kha zaangfah kan van in nawl ṭhan duhmi hna seh. Hi ti ti kan van in hal lengmang mi hna a chim tu ca zong ah hin an ke zei ka te hnga a nuam lo a nuam lo caan zong tampi um na tein khan ah rak kan pe u tha rak chuah rih ko u timi zong kha van sawm chih kan duhmi hna si. Le tuzan a kan petu hi a kan pe tampi a kan pe tam bik tu hi tu hrawng i a fel taktak mi Sawmawng Zokhua kha si. 6250 kan pek. Pahnihnak ah Salai Lian Bik Thawng 2600. Pathumnak ah Tawk Hnin Ceu 2000. Palinak James Ling 550, Salai Ceu Hmun 530, Van Hlawn 500, Cherry Biak 100, Van Ṭha Bawi Nu Van Ṭha Bawi Nu Tlangchan 50 Mimi Lang le 50 mah vial kha kan petu nan si le thaizan lei cun nan kut saupi rak kan samh piak rih u timi kha kan van in sawm chin ha kai lawm Pu Mawi. Kut sau tin timi cu atu bak ka van theih kut sau tin Laimi nih kut ka kau pi timi kan hmang cun kut sama kut sau pi um si. Siseh kan i lawm taktak. Asiahcun tuzan kan program cu kan dongh ter ko lai i tihin donghnak ah J sinah caan kan pek lai i. Oh, update update kha pakhat pahnih te man um rih le mu. Oh. Tunai i nine chine kan timi kha nine kheng na ti maw mah kha min khan dollar 50 a rak lut ṭhan. Cun Nilian sinin dollar 50 a rak lut i minung 40 minung 34 nih kahan an van rawn mi si le 3470 sim tu an van rawn mi hi. Ha kut beng hna usih lawmnak langhter hna usih. Wei kha Dr. Boy atu nai i nang kheng min in a rak lutmi kha Lon Hung Lon Hung Lon Hung eh si H Lon Hung Soma lai a kan rawn piak mi si kha. Okay. Okay. Khen ta lu si. Ah, a ṭhahnem tuk. Zan khatnak si ruahnak na an tampi chuak. Sia, na lawm tuk ee. Tuzaan Kanpalet CDF ca tlang kan aunak ah Vaurawng tlang kan aunak ah khan chawva kut nan sammi cung kan lawm tuk hringhran. Tangka a chuak bak cu kan i nuam tuk, kan i lawm tuk. Mipi nan dihlak tein um, mah vialte thawhbul vialte mah vialte kan thawh kan ti lei ah tlang kan aumi kip ah khan sikhua thawk tein nan kan talpi nan kan nan kut nan kan samhpiak ca kan lawm tuk. Tuzan hi a zan khatnak kan au ka ti si ko na tein mah vial a chuakmi hrim khi kan lawm tuk hringhran cang le thaizing le kip zan kan peh ṭhan lai i tampi in kutsam kho rakam rakam bawm rih ko law anmah zong nih zeitluk in dah kan bochan i kanmah vaurawng ah fundraise tuah kho ding ah an i zuammi ti le an kan tlaihchanmi le an anmah an ruahchanmi te kha an bia an bia le an holh in nan theih bantukin nan fiang cio ko lai. Mah caah khan si khawh tawk tein kutsam kho i zuam rih ko hna usih. Kutsam buin ral doti rih ko hna usih timi te kha van chim si ka duh. Le tuzaan zong ah kanmah Vaurawng live ah hramthok in dong tiang kan zohtu mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei le star in zong thazaang nan kan pektu nan dihlak cung lunglawmhnak tampi kan nei le Kawl holh in zong ka vun chim pah lai mu fiang lai lo sual la ti. ဒီညကျမတို့ Vaurawng ဒီ fundraising live မှာဒီ Campus CDF အတွက်ကျမတို့အာဒီပေါ့နော် fundraising လုပ်တဲ့ညဖြစ်တယ်အာဒီကျမတို့ Campus CDF အတွက် fundraising လုပ်တဲ့ညမှာဒီ Campus CDF ကနေမှရဲဘော်နှစ်ယောက်ပါဝင်ပေးတဲ့အကြောင်းအချိန်ပေးပြီးတော့ပါဝင်ပေးလို့ကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်အာကျမတို့ဒီဒီကျမတို့ရဲဘော်တွေရဲ့စကားတွေကိုနားထောင်မယ်ဆိုရင်အာဒီ Vaurawng ပေါ်မှာဘယ်လောက်ဒီ Vaurawng ပေါ်မှာတော့လကောင်းဒီကျမတို့ဒီနိုင်ငံရဲ့ခြံမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေပေါ်မှာတော့လကောင်းဘယ်လောက်ထိမျှော်လင့်ပြီးတော့အားကိုးလဲဆိုတော့ကျမတို့အားလုံးသိကြမယ်အာသိကြမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့အားလုံးတတ်နိုင်တဲ့လောက်ကိုကအာပါဝင်ကြဖို့ကျမလက်ဒီကနေဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်အာမနေ့ပြန်မနေ့ပြန်နေမှာလည်းဆက်လက်ပြီးတော့ကျမတို့ CDF Campus အတွက်အလှူငွေခံမှာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အားလုံးအာအတူတူတိုက်ပွဲဝင်ရင်းနဲ့ပတ်စံအားဖြင့်ပေါ့နော်ပတ်စံအားဖြင့်အတူတူပါဝင်တိုက်ပွဲဝင်ဖို့အတွက်အားလုံးကျွန်မဒီကနေဆက်လက်ပြီးဖိတ်ခေါ်ပေးချင်ပါတယ်။စကျွန်မ VLN ကန်ချန်ခေကန်ဒေါက်တာကိုလာရေအာ CDF Complete Battalion Battalion 4အတိလာတေချင်းဒီကထိုင်တလာစေကန်လောမ်တော့စကျွန်မ VLN ကန်ချန်ခေကန်ဒေါက်တာကိုလာမောထိုင်စငါကန်တောင်းတင်လာအားလုံးတတာမင်ချာချင်ချာကန်တင်လာ။